Mose lekhabu thum lhinna, Leviticus kiti thempu dan athupi pumgo thilto. Pakaiyin Mose ahin kouvin, kikhopna ponbuh a konin ajah a thu aseijin, hitin ati, Israel chate jah a thu seipeh inlang, ajah uva hitin seijin, nalah uva Pakai henga thiltoh nom mi aum a ahile, ama chun ipi gancha hijongle, bong hon lah a kona jong, kel hon lah a kona jong ato jeng thei ahi. Amipa thilto ding chu abong hon lah a kona pumgo thilto ahile, nolna beihel achal khat ato ding ahin, hiche athilto ding chu Pakai angsunga san thei ahina dinga, kikhopna ponbuh kotpi phung bula tosah ding ahi. Agancha tohpa chun apumgo thilto luchanga chu akhut angap a, athilto chu ama kithoidamna dinga kisanpeh ding ahije. Chutengle aman bongchal chu Pakai angsunga atha ding, Aaron chapate thempu ho chun athisan chu Pakai henga ato uva, kikhopna ponbuh kotpi phung bula kitung maicham mai agei golgol a chu athekhum dingu ahi. Chule aman agantha chu avun alipdoh a, asa chu achen ding ahin. Hitia chu thempupa Aaron chapaten maicham chunga chu mei acho uva, meikong chunga chu thing alom lom a aset diu. Aaron chapate thempu ho chun asa kisem pansa ho, aluchang, athao hiti ho chu maicham chunga mei kitih chunga thinglom kise chunga chu agolgol a ajam dingu ahi. Asungsa jouse le akeng ho vang chu twiya asop ngim ding ahije. Chutengle atahsa ijakai aboncha chu apumpia thempupan pumgo thilto dinga chu agovam ding. Hichu meiya kigovam thilto hia, Pakai dinga jong agimnamtwi tah hiding ahije. Pumgo dinga thiltohpa thilto chu kelhon a kona kila ahija, kelngoi ham, kelcha khat ham ahijongle, nolna bei achal mama ato ding ahi. Chuteng aman aganto chu maicham sahlam Pakai angsunga chu atha ding. Aaron chapate thempu ho chun athisan chu maicham kimvel agei gol dunga chu athekhum dingu ahi. Chujou tengle aman asempan ding, aluchang jong, athao jong alhekhen a, chule maicham chunga mei kitih chunga thinglom chunga chu thempupan agolgol a asetkhum ding ahi. Asunga sa jouse le akeng chengse vang chu aman twiya asop ngimsel ding ahi. Chutah le thempupan atahsa ijakai aboncha apumpia chu maicham chunga pumgo thilto dinga atodoh ding. Hichu pumgo thilto hija, meiya kigovam thilto hiding, Pakai dinga jong agimnamtwi tah hiding ahije. Aman Pakaiya pumgo thilto apeh ding chu vachate lah a kona atodoh ding ahile, vakhu hijongle, vapalnou hijongle ato thei ding ahi. Avacha chu thempupan maicham phunga ahin choilut ding, aluchang ahetanpeh ding, chuta chu maicham chunga chu agovam ding ahin, athisan chu maicham vela chu kilhohlha ding ahije. Chule aman achang oi chu amul puma akholhah a, maicham vel nisolam vutvam kikholna laiya chu aselhah ding ahin, chutengle vacha chu alhalangto abohkhen ding, hevang ahelhah peihel lou ding. Chujou tengle vacha chu thempupan maicham chunga thing kitih chunga chu agovam ding. Hitia chu hiche jong chu meiya kigovam pumgo thilto hia, Pakai dinga agimnamtwi tah hiding ahije. Mi khat touvin Pakai henga lhosoh thil ato noma ahile, athilto ding chu suhlou changbong neldisel hia, hiche chu athiltohpan thaotwi achapkhum a, gimnamtwi toh ahal ding, chutengle athilto chu Aaron chapate thempu ho henga ahin choi ding ahi. Chujongle aman athilto suhlou changbong neldisel, thaotwi toh akihalsa, gimnamtwi toh akihalsa chu khutdim khat akihamdoh kit ding. Hichele chun thempupan maicham chunga thilto chu melchih jing dinga, meiya agovam ding. Hitia chu hiche chu meiya kigovam thilto hija, Pakai dinga jong agim namtui tah hiding ahije. Chutengle lhosoh thilto avaldoh chengse chu ipi hijongle Aaron le achapate chan ding ahin, hiche hi Pakaiya pumgo thilto kitohdoh lah a chu atheng chungnung laitah ahi. Nangman lhosoh thilto dinga changbong nel disel meilhum sunga kikangsa nahin choi tengle hiche suhlou chang lhah alhon lhona kisem chu changbong nel disel a kona kisem cholso lou thao toh kihalsa hiding, ahilou jongle chang lhah abem pilpel a kisem cholso lou thao toh kihalsa mama hiding ahije. Chule nalhosoh thilto ding chu khangbel a kikangsa ahile, nathilto chu suhlou changbong nel disel hintin, thao toh kihalsa hiding. Nangman hiche chu nahe balbal a, thaotui nalhit khum ding, hitia chu hiche chu lhosoh thilto a kimang ding ahije. Nangma lhosoh thilto ding chu khangbel a kikangsa ahile, athilto chu suhlou changbong nel disel thao toh kimeh halsa hiding ahije. Hitobanga kigongsa thilto ding chu nangman Pakai henga nahin choi ding ahin, hiche thilto chu thempupa akipeh tengle aman maicham phunga apohlut ding ahitai. Chutengle thempupan lhosoh thilto lah a kona chu amangmo laitah chu alahdoh a, maicham chunga chu meiya agovam ding ahin, hiche chu govam thilto hi a, Pakai dinga agim namtui tah hiding ahije. Hiche lhosoh thilto amoh chengse chu Aaron le achapate chang ding ahiuvin, hiche chu Pakaiya pumgo thilto kitohdoh lah a chu atheng chungnung pen hiding ahi. Nanghon Pakai henga nahin choi u lhosoh thilto khat a khatcha jong chol kiso theilou hel ding ahi. Ajeh chu cholsosa thil le khuiju hi itih chan hijongle nanghon Pakai henga pumgo thilto dinga nago theilou diu ahi. Lhosoh ga masa ahi, tia vang Pakai henga thilto dinga nahin choilut thei u ahinan, hijongle hiche tobang thilto ho chu agim namtui tah hisah dinga maicham chunga vang natoh theilou diu ahije. Nangma nalhosoh thilto ding jouse chu aboncha chi nasoh cheh ding ahin, hitia chu nalhosoh thilto jouse chu ipi hijongle na Pathen toh nakitepna chi chu solouva nakoi theilou hel ding ahi. Hitobanga chu nathilto jouse chu aboncha chi nasoh cheh ding ahije. Nangman Pakaiya lhosoh ga masa thilto natoh ding le hiche lhosoh ga masa thilto dinga chu changkong thah mong monga kiat tilcha hi a, hiche chu meiya kihulgo hiding dol ahi. Hiche thilto lah a chu thaotui nasunkhum a, alah a chu gimnamtui jong nahal ding. Hiteng chule hiche chu lhosoh thilto hiding ahitai. Chutengle thempupan athilto mangmo laitah changlhah a kisemsa chu thao le gimnamtui chutoh agovam tha jeng ding ahin, hiche thilto chu Pakaiya meiya govam thilto hiding ahije. Mi khat touvin chamna thilto kilhaina gantha abol a, hiche dinga chu bong khat to ding agot a ahile, ato ding chu bongchal hihen lang, anu hijongle nolna bei hiding, hitobang chu Pakai angsunga ato ding bou ahi. Aman agancha todoh luchanga chu akhut angap a, chule kikhopna ponbuh kotpi phung bula chu atha ding ahi. Chujoule Aaron chapate thempu ho chun athisan chu maicham mai agei gola athena suhhel diu ahije. Hiche kilhaina gan kithat chamna thilto, Pakai henga pumgo thilto a kitohsa chu aman asungpan lam jouse le asung thao jouse, chule asunga agil a beh athao jouse jong, akal teni le achung lhona beh athao chengse ahin, ataigui teni chunga beh athao ho ahin, athin chungdunga beh athao ho le akal tenia beh athao jouse chu atodoh ding ahije. Chutale Aaron chapaten hiche thilto jong chu maicham chunga thinglom chunga kikoisa pumgo thilto chutoh agovam tha dingu ahitai. Hitia chu hiche hi meiya kigovam, Pakai dinga agimnamtui tah thilto hiding ahije. Athilto ding kilhaina gantha, chamna thilto Pakai dinga atodoh ding chu kelcha khat tou ahikhah a ahile, kelchal hihen lang, kelpi hijongle, nolna bei khat atodoh ding ahi. Kelngoi atodoh ding ahijongle, hiche jong chu Pakai angsunga ato ding. Akelngoi todoh luchanga chu akhut angap a, kikhopna ponbuh kotpi phungbula chu atha ding ahi. Chujoule Aaron chapaten athisan chu maicham mai ageigola athekhum suhhel diu ahi. Hitia chu aman hiche kilhaina gantha, chamna thiltoa kona asathao chengse, asung thao ho ahin, ameikonga patna athao aboncha, asunga agil thao chengse toh, asunga um athao ijakai aboncha chu Pakai henga pumgo thilto dinga apeh ding. Akal teni le achung lhona beh athao chengse toh, ataigui teni chunga athao chengse ahin. Chule athin le akal teni chunga athao behseh seh jong chu akhodoh a, pumgo thilto dinga chu apansah tha ding ahi. Chujou tengle thempupan hichengse chu maicham chunga an neh thilto, meiya govam thilto dinga Pakai henga atohdoh ding ahije. Amapa thilto ding chu kelcha ahijongle, hiche jong chu Pakai angsung mama a ato ding ahin, akelcha todoh luchanga chu akhut angap a, kikhopna ponbuh maiya chu atha ding. Chule athisan chu Aaron chapaten maicham mai ageigola athekhum dingu ahi. Chujou tengle aman kelcha todoh chu Pakai henga govam thil dinga hicheng hi atodoh ding ahi. Agil tom athao jouse ahin, chule agila beh athao jouse toh, akal teni le achung lhona beh athao sese toh, ataigui teni chunga athao chengse toh, chule athin le akal tenia kona jong aphe jouse akhodoh tha ding ahije. Hichengse chu thempupan maicham chunga meiya govam an neh thilto dinga ato ding. Agimnamtui tah a kitungdoh ding ahi. Sathao jouse chu Pakai a ahi jinge. Hiche hi nakhang nakhang uva chonna dana nanei diu. Hoi koma cheng jeng jongleu chun sathao le thisan naneh louhel dingu ahi, ati. Pakaiyin Mose jah a thu aseijin hitin ati, Israel chate jah a seipeh inlang hitin tin, mihing khat tou achonsetna Pakaiyin bol lou dinga thu apehsa chu hetoh louva abol khah tah a, hitobang thil khat chu aboldoh tah a ahile, hitobang thil bol kha a chu thaonusa thempu ahi khah a, ama chu achonsetna, chujeh a chu mipi chunga themmona alhut khom jeng tah a ahile, thempupa chun hiche chonset aboldoh jeh a chu chonset thoina dinga bonghan lah a kona nolna bei bongchal gol khat Pakai henga ato ding ahi. Thempupa achonsepa chun bongchal chu kikhopna ponbuh kotpi phungbul Pakai angsunga ahin kailut ding. Chutengle bongchal luchanga chu akhut angap a, hitia chu Pakai angsunga bongchal chu atha ding ahi. Chule thaonusa thempu chonsepa chun bongchal thisan themkhat chu asodoh a, hiche thisan chu kikhopna ponbuh sunga ahin choilut ding ahi. Chutengle thempupan thisan chu akhut junga akhoi a, muntheng kidalkhum pondal mai Pakai angsunga chu sagi veijen thisan chu athekhum khum jeng ding ahi. Chutia chu thempupan kikhopna ponbuh sunga kitung gimnamtui lhutna maicham selki li Pakai angsunga umho chunga chu athisan phabep chu aloina cheh ding. Bongchal thisan amoh chengse vang chu kikhopna ponbuh kotpi phungbula kitung pumgo thilto govamna maicham khomphung dunga chu asunlhah ding ahije. Chule chonset thoina thilto bongchal thao ho chu aboncha aliplhah soh hel ding, asunggil jouse toma athao ho hihen lang, agil thao jouse hijongle, akal teni le achung lhona beh athao chengse toh, ataigui teni chunga beh sese toh, athao toh kihal athina beh ho le, akal tenia kona chu akhodoh soh hel ding ahin, hitia chu chamna thilto kilhaina gantha bongchala kona kiladoh bang banga chu abol ding. Chujou tengle thempupan aboncha chu pumgo thilto kigona maicham chunga agovam ding ahi. Ahin bongchal vun ahin, atahsa ahin, apumpia chu aluchang pum, akeng li pum, asunggil chengse toh, a-eh jouse toh, bongchal pumpi chu ngahmun polam vutbouva mun theng lai khat a apohdoh peh ding. Hikoma chu thing atia, meiya agagovam hel ding. Hitobanga chu vut kisun lhahna vutbouva chu agagovam hel ding ahitai. Israel khopi pumpi chu hetoh louva achonset tauva, hitobang chonset kibol chu khopi pumpi hetdoh theiya aum tah hih hel jenga, amahon la Pakaiyin bol lou hel dinga athupehsa khat penpen chu aboldoh jeng tauva, hijeh a chu themmo achan lo hel u ahitah le, iti hijongle, hitobang chonset chu ahung kihetdoh tih tih chule, khopi pumpin chonset thoina ding bongchal gol khat chonset thilto dinga ato diu. Abongchal chu kikhopna ponbuh maiya ahin kailut dingu ahi. Chutengle khopi loi upa chengse chun Pakai angsunga hiche bongchal luchanga chu akhut u angap cheh uva, hiche le chun abongchal chu Pakai angsunga kithat ding ahije. Chule thaonusa thempupan bongchal thisan chu themkhat kikhopna ponbuh sunga ahin choilut ding. Hiche le chun thempupan akhut jung athisan lah a chu adikotna pondal maiya chu Pakai angsung tah a sagi vei jen athisan chu athe khumkhum jeng ding ahi. Chujongle kikhopna ponbuh sunga kitung Pakai angsunga kidoh maicham saki li chunga jong chu athisan themkhat cheh aloinat ding ahi. Thisan amoh chengse vang chu kikhopna ponbuh kotpi phungbula pumgo thilto govamna maicham khombul dunga chu asun lhah soh hel ding ahije. Chule bongchal thao lai jouse chu alipdoh soh hel ding, aboncha chu maicham chunga alhut vam hel ding ahi. Hiche jong hi chonset thilto bongchal kibolna bang banga chu kibol ding ahi. Hitia chu thempupan mipi athoi tengle abonchauva ngaidam chang ding ahiuve. Chule chonset thilto bongchal kibolna bang banga chu thempupan abongchal chu ngahmun pol apoh manga agagovam ding ahi. Hiche hi khopi pumpi chonset thoina, chonset thilto ahije. Gamvaipo khat toh achonset tah a, hetoh lou hela Pakai a Pathen in bol lou hel dinga athupehsa khat toh abol khah tah a, hijeh a chu themmo achan tah le ama chonsetna chu ama heng mama akihetsah tih tih chule aman jong achonset thilto dinga chu nolna bei kelchal khat ahin kaija, hiche kelchal luchanga chu akhut angap a, mihon Pakai angsunga pumgo thilto gancha athanau mun mama a chu kelchal chu atha ding ahi. Hiche hi chonset thilto ahije. Chujou tengle thempupan hiche chonset thilto kelchal thisan chu akhut junga themkhat adikot ding. Chule pumgo thilto kigona maicham saki li chunga chu aloinat soh hel ding. Amoh cheng kelchal thisan sese chu pumgo thilto govamna maicham khombul dunga chu asun lhah soh ding ahi. Chujou tengle asathao chengse chu chamna thilto kilhaina gantha sathao kibolna bang banga chu aboncha maicham chunga alhut vam soh hel ding ahi. Hitia chu thempupan hiche gamvaipopa chonsetna chu athoipeh ding. Chutah le ama chu kingaidam ding ahije. Mipi lah a milham khat toh hetoh louva achonsetna, Pakaiyin bol dinga aphal lou thupeh ho khat toh abol khah tah a, hijeh a chu themmo achan khah a ahile, achonsetna chu ama akihetdohsah titih a chu, aman jong achonset thilto dinga kelpi nolna bei khat ahin kai ding ahi. Achonsepa chun achonset thilto kelpi luchanga chu akhut angap a, pumgo thilto kithana mun mama a chu kelpi chu atha ding. Chutengle thempupan kelpi thisan themkhat chu akhut junga adehkotna, pumgo thilto maicham seki li chunga chu aloina asuhhel ding. Chule athisan amoh chengse vang chu maicham khombul dunga chu asunlhah ding ahije. Chujongle chamna thilto gantha athao jouse akilahdoh banga chu, hiche kelpi sathao jouse jong kiladoh sohkei ding. Athao sese chu thempupan Pakai jah dinga agimnam twitah ahina dinga maicham chunga alhut vamhel ding ahi. Hitia chu thempupan amapa chu athoi ding, chutengle ama chu kingaidam ding ahi. Chonsepa chun achonset thilto dinga chu kelngoi ahin kai a ahile, kelngoi jong chu api hija nolna beihel hiding. Hiche chonset thilto kelngoipi luchanga chu akhut angap a, min pumgo thilto gan athanau muna chu chonset thilto dinga atha ding ahi. Chule thempupan hiche chonset thilto thisan chu akhut junga themkhat adehkotna, pumgo thilto maicham saki li chunga chu aloina asuhhel ding. Athisan amoh chengse vang chu maicham khombul dunga chu asunlhah ding ahitai. Chamna thilto kilhaina gantha kelngoi thao jouse alipdoh bang uva, aman hiche kelngoipi chu athao lai jouse alipdoh peh ding. Pakai henga govam thilto kigona ji maicham chunga chu thempupan athao chu agovam ding ahi. Hitia chu thempupan achonsepa chonset chu athoipeh ding ahin, hiteng chule ama kingaidam ding ahije. Mihem khat toh chu chonse tahen lang, hichea chun aman masanga thil kibol kihahselna ham khat ana mu a, ahilouleh athudol chu ana hettoh ham jeh in, athu hettohsah dingin hung kipan tahen lang, ahinla athudol chu seidoh louvin umden jeng taleh, aman themmona akiboldoh ahitan, athemmona chu ama maman akipohden ding ahi. Ahilou jongleh mihem khat chun thil thenglou aboh khat toh tongkha hen, hiche chu saboh athenglou thilong ham, ahilouleh gamsa thenglou thilong ham hihen, insa thenglou ahon hona kijot loi thilong ham atohkhah a, aman hedoh louva aboh a aumdoh tah ahileh, ama chu aboh a um jeng ding ahitai. Ahilou jongleh itobang ham khat jeh a kisubohsa mihem aboh athenglou khat toh atohkhah a, aman la hedoh lou hela ana um ahileh, hiche atohkhah chu ahetdoh phat phat chuleh ama chu aboh athenglouva um jeng ding ahi. Ahilouva mihem khat toh aman akam sunga kona thilse bolna ding hihen lang, thilpha bolna ding hijongleh, geltoh lou hela kihahselna thusei ngaimo tah a ana potdohsah a, hitobang asei chu aman asuhmil hel jeng tah a, chujou tengleh hitobang asei chu ahetdoh kit a ahileh, ahetdoh doh a kona chu hiche thilse ho ana sei jeh a chu ama themmo chang ding ahi. Hiche ho khat penpen a hi mihem khat themmo achan khah tah a ahileh, aman themmo achanna chonset chu aphondoh ding. Chule aman achonset jeh a chu athemmona chana thilto ding chu Pakai henga ahin kai ding. Kelhon lah a kona kelngoi hihen, kelcha hijongleh api hiding, hiche chu chonset thilto a kisim ding ahi. Chutengle thempupan achonset jeh a chu amapa dinga thoimatna asempeh ding ahi. Ijemtia achonsepa chun kelngoi atohdoh jou louva ahijongle, achonse athemmona channa thilto dinga chu Pakai henga dinga vakhu nou ni ham, ahilouleh vapal nou ni ham ahin choiya, khat chu chonset thiltoa manchah ding, chule khat joh jong chu pumgo thiltoa pansah ding ahi. Aman vachate ni chu thempupa henga ahin choiya, thempupan vacha khat joh chu chonset thilto dinga atohdoh masat ding. Vacha chu alolchang ahe chipeh a, aluchang vang chu ahe lhah pai lou ding ahi. Hitia chu maicham kimvela chu chonset thilto vacha thisan chu themkhat athinkhum a, athisan amoh chengse vang chu maicham khombul dunga chu alhoh lhah peh ding ahi. Hiche hi chonset thilto chu ahije. Chujou tengle abana vacha khat ma chu adan kisemsa dungjuiya pumgo thilto dinga atohdoh ding ahin. Thempupan jong achonsepa chun chonset ana bolsa ahijeh a chu thoimatna abolpeh ding, chutengle amapa chu ngaidam chang ding ahije. Hichea jong chu achonsepa vakhu nou ni chu ham, vapal nou ni chu ham, khatcha beh jeng jong chu atolal nalaiya ahile, hiche achonset jeh a chu, achonset thilto dinga chu, changbong nel disel phatah a kisemsa ephah dim khat, hop 10 a hop khat ahin choi ding ahi. Ahin hiche changbong nel disel chunga chu thaotui jong asunkhum louhel ding, gimnamtui jong achohal louhel ding ahi. Ijeh inem itile, hiche hi chonset thilto ahi bouve. Hiche athilto ding chu aman thempupa henga ahin choiya, thempupan amangmo dinga changbong lah a kona chu khut dim khat ahamdoh a, hicheng chu Pakai henga govam thilto kihalna maicham chunga chu agovam ding ahi. Hiche jong hi chonset thilto mama ahije. Hitia hi thempupan hitobang thilboh lah a khat tou khat ana bolkha a, chonsepa dinga chu kithoina asempeh ding, chutengle amapa chu kingaidam ding ahi. Hiche thiltona a avaldoh amoh chengse vang chu lhosoh thilto kibolna bangbanga thempupa chang ding ahitai, ati. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin hitin ati, mihing khat touvin tahsan asuhkeh a, thilse abolkhah a, hetoh louhela Pakai dinga thil theng ho khat tou asuhsetna, chonset abolkhah tah a ahile, aman Pakai henga hiche athemmo thilto dinga chu kelngoi hon lah a kona kelngoi chal khat akakai a, hiche chu nolna bei hiding, nangman aman jat ding chu mun thenga kimang ji sekel dungjuiya dangka sekel natepeh ding ahi. Hiche hi themmona thilto ahije. Aman thil theng asuhset jeh a chu, ipi thil theng ana hi jeng tajongle semphatna abol a, athilto chu aman kitep jat a chu ajat nga jen agop be kit ding. Chutengle thempupa gapeh ding ahi. Hitia chu thempupan hiche themmo jeh a thilto kelngoi chal a chu amapa dinga thoimatna asempeh ding, chutengle ama kingaidam ding ahije. Mihing khat tou man Pakaiyin bol louhel dinga aseisa thil khat penpen abolkhah a, hitia chu chonset abol tah a ahile, aman athilbol chu hedoh hih hel jongle, ama chu themmo chang ahitan, athemmona chu akipoh ding ahitai. Hiche chonsepa chun kelhon lah a kona nolna bei kelngoi chal khat agakiman a, thempupa henga ahin kai ding. Nangman hiche themmona thilto dinga aman jat ding natep peh a, chutengle aman hetoh louhela thil ana bolkhel jeh a chu thempupan ama dinga thoimatna abolpeh ding. Hitia chu ama ngaidam chang ding ahi. Hiche hi themmona thilto ahin, mihempa chu Pakai angsunga themmo changsa ahitai, ati. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin, hitin ati, Mihem khat toh achonsetna, Pakai douna a tahsan asuhkeh a, asum kikoi thudol ham, kiseltup thudol ham khat a, aheng akom ajou lhep a, ahilouleh achom gam jeng a, ahilou jongleh aheng akom chu abol genthei a, ahitah ahi jongleh, athil mansah khat toh amudoh peh a, ahivanga athilmu chungchanga chu ajou aseija, jou thua kihahsel a, hitia chun mihem chonsetna theidol thil khat toh a chu chonsetna abol khah tah a, hitabanga chu mihem khat toh chun chonsetna anei a, themmo achan tah ahileh, ama chun aheng akom, achomna jat thil chu alepeh kit ding, ahilouva pum hatsana alah ahi jongleh alepeh ding, ama kikoisah sum ahi jongleh asum chu alepeh ding, thil kimansah ahi a amudoh kit ahi jongleh alepeh ding ahi. Ahilouva aman jouva ana kihahselna thil hijongleh alepeh cheh ding. Hitia chu aman athil jat chu lhingsela alepeh a, ajat nga jat a apepeh ding. Themmo thilto abol nikho chuleh athil neipa chu lhingsetna apeh be ding, chutoh apeh tha ding ahije. Athemmopa chun kelngoi hon lah a kona kelngoi chal agakai a, nangman themmo thilto a sanpeh theidol a, aman natuhsa nolna bei chu Pakaiya todoh dinga thempupa henga ahin kailut ding ahi. Athemmopa chun kelngoi hon lah a kona kelngoi chal agakai a, nangman themmo thilto a sanpeh theidol a, aman natuhsa nolna bei chu Pakaiya todoh dinga thempupa henga ahin kailut ding ahi. Hiteng chuleh thempupan Pakai angsunga amapa chu athoi ding. Hichea kona chu mihem khat in agabol khah a, themmo achanna thei a thil chengse a kona chu ama ngaidam chang ding ahi, ati. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin, hitin ati, Aaron le achapate chu thupen lang hitin seijin. Hiche hi pumgo thilto kitodoh dan ahi. Pumgo thilto chu jan khovah hel, jingkah geiya maicham chunga meilhuma chu kijam khovah den ding, maicham phung mei jong chu kou khovah hel ding ahi. Thempupan akivonna naltah chu akivon a, atoka chol naltah jong chu akichen ding. Chule maicham chunga pumgo thilto kigovamna meivam jouse chu alodoh a, aboncha chu maicham koma chu asunlhah ding ahi. Chujou tengle thempupan avon jouse asutlhah a, von chom dang joh akivon a, vutvam jouse chu ngahmun polam mun theng lai khat a pohdoh ding ahi. Maicham chunga meikong chu kong jing jenga mitlou hel ding. Jingkah sim jingkah seh le thempupan maicham chunga thing atibe jing ding. Achunga chu pumgo thilto chu ajamtoh a, hitia chu thing chunga chu chamna thilto gantha sathao jouse chu alhut vam ding ahi. Tantih neilou hela maicham chunga chu meikong jing jeng ding, mitlou hela kong kong ding ahi. Hiche hi lhosoh thilto dan ahi. Aaron chapaten thilto chu maicham maiya Pakai angsunga ahin to diu ahin, amaho lah a mi khat in athilto lah a kona chu hiche lhosoh thilto changbong nel disel lah a kona khutdim khat ahamdoh a, lhosoh thilto chutoh kihalsa thaotui le gimnamtui pumpuma chu alah thah a, hiche chu amangmo dinga maicham chunga chu agovam ding, Pakai dinga gimnamtui tah ahi ding ahije. Chutengle amoh cheng avaldoh chengse chu Aaron le achapaten aneh diu ahitai. Aneh tengule cholso louva aneh uva, mun theng lai khat a aganeh dingu ahije. Anehna dingu mun chu kikhopna ponbuh pal sunga neh diu ahi. Changlhah a neh dia akikan tengule chol aso lou diu. Hiche hi keiman keima dinga govam thilto kibol lah a kachan kahoppeh ahi bouve. Chonset thilto le themmona thilto tobang banga hiche jong hi atheng chungnung ahije. Pakaiya kona govam thilto chungchang thudol a nakhang khang uva dinga chu kiteppeh banga chu hiche hi Aaron chate lah a pasal tapouvin aneh thei cheh diu ahi. Hiche thilto chengse hi mihem atongkha a um jongle theng jing ding ahi, atin ahi. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin hitin ati, Aaron le achapaten thempua pang dinga thao akinu niu le Pakai henga atoh dingu thilto chu hiche hi hiding ahi. Lhohsoh thilto a pang dinga changbong nel disel ephah dim khat hop soma hop khat hiding. Akeh lang khat chu jingkah teng atoh a, chule akeh lang khat ma chu nilhah tengle atoh ding ahi. Achangbong nel disel chu khangbel sung khat a thaotwi toh akichoh hal ding. Chujou tengle nangman mindem a kihalsa chu lhohsoh thilto dang kibolna bang banga apheng phenga nakan ding. Pakai henga agim namtwi tah hidinga nahin choiya natoh ding ahije. Aaron chapate lah a Aaron khela thempua pang dinga thao kinupa chun hiche thilto chu a itih geiya dia kitepna bang banga chu Pakai henga atohdoh ding, boncha chu kigouvam hel ding ahije. Thempu khat in lhohsoh thilto atohdoh chan chu aboncha gouvam jeng ding ahin, koiman aneh theilou hel ding ahije, ati. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin hitin ati, Aaron le achapate jah a seipeh inlang hitin tin, hiche hi chonset jala thilto tona dola dan ahi. Pumgo thilto gancha kithana mun mama a chu Pakai angsung laitah a chonset thilto a kitohdoh gancha jong chu tha ding ahi. Hiche hi thilto theng chungnung pen ahije. Chonsetna thilto tohdoh a pang thempupa chun asa jong chu aneh ding, kikhopna ponbuh pal sung mun theng lai khat a neh ding ahi. Itobang thil hijongle hiche thilto a kitoh sa tongkha chan chu theng jeng ding ahi. Athisan jeng jong ponsil chung dung khat a anat kha ahile, hiche thisan natna ponsil chu nangman mun theng laiya nasop lhah ding ahi nalaije. Chujongle asa kihonna leibel jong chu kivokeh hel jeng ding ahi. Sumeng bel a kihon ahitah jongle het ngimsel a twiya deilhah ding ahije. Hitobang thilto sa chu thempu ho lah a pasal a kaiyin aneh thei cheh diu ahi. Hiche chu atheng chungnung pen ahitai. Amavang mun theng phunga kithoina dinga athisan puma hung kipolut sa, kikhopna ponbuh sung hung kilhut sa, chonset thilto a kithat sa vang chu koimachan aneh theilou hel ding ahi. Asa chu meiya govam jeng ding ahi. Themmo jala thilto ding dan chu hiche hi ahi. Athil kitoh chu thil theng chungnung ahin, pumgo thilto gancha kithana mun mama a chu hiche themmo jala thilto gancha jong chu atha diu. Chule athisan chu maicham chung agei gola chu kithekhum ding ahi. Chujou tengle aman athao lai jouse chu aboncha atohdoh ding ahi. Amei thao lai, asungtom, athao chengse toh, ataiguiya um akal teni le achung lhona beh athao chengse chutoh, chule athin le akal teni chunga beh aphe le athao kihal chengse jong chu akhodoh tha dimdim ding ahi. Hicheng chu thempupan Pakai henga govam thilto a pang dinga maicham chunga chu agovam ding ahi. Hiche hi themmona thilto ahije. Hiche thilto sa chu Thempu ho lah a pasal jousen aneh thei cheh diu ahi. Mun theng lai khat a asa chu neh ding ahije. Hiche jong hi atheng chungnung ma ahi. Themmona thilto jong hi chonset thilto tobang bang ahin, ani gel lhona ding hi dan khat seh seh ahi bouve. Anoiya pang thempupa chun amapa kithoina thilto chu akilah ding ahi. Pumgo thilto ding toh ho thilto tohdoh a pang thempupa chun hiche athilto pumgo thilto savun chu akilah ding, ama chang teitei ding ahi. Chujongle lhohsoh thilto, meilhum a kigousa, khangbel a kikangsa, chule khangbel a kihonsa jouse chu aboncha athilto doh a pang thempupa chang ding ahi. Chutobang ma a chu lhohsoh thilto thaotui kichap gosa hihen lang, agum a um nalai hijongle, khat joh chu hihen achomdang khat chu hijongle, aboncha chu Aaron chapate chang ding ahiuve. Hiche hi mihem khat touvin Pakai henga ato nom chamna thilto, kilhaina gantha kibol ding dan ahi. Athiltopa thangvah thilto dinga ato nom ahile, hiche athangvah thilto ding chu thaotui chapkotsa changlhah lhon toh, thaotui kivetkhumsa changlhah pheng abem pilpil toh, thaotui toh kihalsa changlhah pheng changbong nel disel a kisem toh ato tha ding ahi. Aman athangvahna ding chu chamna thilto kilhaina gantha chu cholso lou changlhah toh ahin todoh tha ding ahi. Chutengle hitobang thilto lah a kona chu, aman thilto jousea kona chu khat cheh alahdoh a, Pakai dinga thilto dia apeh ding ahi. Hicheng chu chamna thilto gancha thisan jouse thethang le a pang thempupa chu chang ding ahi. Chujongle amapa thangvahna dinga chamna thilto kilhaina gantha chu atodoh nikho mama a, asa neh jou ding ahin, asa ahalse jeng cha jong jingkah geiya akhovahsah louhel ding ahi. Ahin amapa thilto kilhaina gantha chu thulhinna kitoh ham ahilouleh deichoma kitoh ham ahija ahile, aman kilhaina gantha atha nikho le neh a, ajing nikho jongle amo avaldoh chengse jong neh kit ding ahinai. Hijongle ni thum lhin ni geiya umna lai sa vang chu aboncha meiya govam ding ahitai. Ijemtia ni thum lhin ni chule amapa chamna thilto kilhaina gantha chu mi khat touvin asa aneh laiya, nah laiya ahile, athiltohpa chu kisang theilou ding ahije. Athilto jong chu ama dinga kingansepeh lou ding ahitai. Hitobang chu thet umtah ahija, koi hijongle anekha a aumtah jongle, anekhapa chun athemmona chonset akipoh jeng ding ahi. Thilboh athenglou tongkha sa chu neh louhel ding, meiya govam jeng ding ahi. Mihem achung theng chan chun sa aneh thei ding ahi. Amavang, ama chung thenglou hela, Pakai henga chamna thilto kilhaina gantha asa nekha chan chu koi hijeng jongle, amite lah a kona paidoh a kikoi ding ahi. Chule mihem khat touvin thil thenglou khat tongkha hen, hiche athilboh tohkha chu mihem ham, gancha thenglou ham, thildang thet umtah khat thil ham hihen, hiche atohkhah pumpum chun Pakai henga chamna thilto kilhaina gantha sa ho nekha tale, hitobang mihing chu amite lah a kona paidoh a um ding ahi, ati. Pakaiyin Mose jah a thu aseijin, hitin ati, Israel chate jah a seipeh inlang, hitin tin, nanghon sathao poupou, bongchal thao hihen, kelngoi thao hile, kelcha thao hile, athao lai chu naneh louhel dingu ahi. Gancha amoh thi athao chu hihen lang, gamsan atha sathao hijongle, athao chu manchah dang danga kimang thei ding ahinan, itin iti jongle naneh thei louhel dingu ahi. Ijeh inem itile koi hijongle Pakai henga govam thilto a kitohdohsa gancha sathao nikhat tapou chu amite lah a kona paidoh a um ding ahi. Hiche kalval a jong chu nanghon thisan kiti poupou, vacha thisan hihen, gancha thisan hile, nachennauva thisan um poupou chu naneh thei louhel diu ahi. Koi koi hijongle thisan nikhat tapou mihing chu amite lah a kona paidoh a um jeng ding ahi, ati. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin hitin ati, Israel chate jah a seipeh inlang hitin tin, koi hijongle Pakai a chamna thilto kilhaina gantha toh nom chanin Pakai henga ahin toto jeng ding ahi. Aman hitobang chamna thilto kilhaina gantha abolna a kona chu ama mong mongin akhut tah a Pakai a govam thilto ding chu ahin kai ding ahi. Athilto pan ato ding chu athao lai le a-oplhang ahin choi a, hitia chu Pakai angsunga a-oplhang chu thensona thilto dinga kithenso ding ahije. Chutengle thempupan athao lai chu maicham chunga alhut vam a, chule a-oplhang vang chu Aaron le achapate chang ding ahiuve. Nanghon chamna thilto nabolnauva kona chu samal ajet lam chu thempupa henga thilto ding khatna napeh dingu ahi. Chule Aaron chapate lah a hiche chamna thilto thisan le athao tohdoh a pang thempupa chun ama chan dinga samal ajet lam chu akilah ding ahije. Ijeh inem itile, keiman hiche akithensosa a-oplhang le akitohdohsa amal chu Israel chate lah a kona kalahdoh a, chamna thilto apeh jouseuva kona kakhendohsa ahitai. Hicheho chu keiman Israel chate a-itih geiya abat jingu ahi, tia thempupa Aaron le achapate kapehsa ahitai. Hiche hi Aaron le achapate chan ding ahi, tia amaho Pakai thempua pang dinga ahung lut uva, akithenso nikhouva patna chu Pakaiya govam thilto jousea kona kilah diuva umsa ahitai. Amaho thao akinuva, thempua pang dinga akigondoh nikhouva patna chu hiche hi ama peh ding ahi, tia Pakaiyin Israel chate athupehsa anahi. Hiche amahon akhang khang uva, tantih neilou hela abat uva um jing ding ahi, tin aseije. Hiche hi pumgo thilto dan, lhosoh thilto dan, chonset thilto dan, themmona thilto dan, kisuhthengna dan, chamna thilto dan ahin, Pakaiyin gamthip laiya Sinai molsang chunga Mosi jah a thu aseija Israel chaten Pakai henga thilto jouse ahin choilut dingu ahi, tia athupeh nikhoa chu ana seisa ahitai. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin hitin ati, Aaron le achapate chu abonchauvin puijin lang akivonnau chengse kinu ding thao choipeh inlang, chonset thilto, bongchal le kelngoichal teni toh kaipeh in, chule cholsol lou changlhah pucha dimset chutoh dopthan, chutah le khoppi pumpi chu abonchan kikhopna ponbuh kotpi phung bula chun koukhom soh keijin ati. Hijeh chun Mosi in jong Pakaiyin athupeh bang bangin aboltai. Khoppi pumpia mi jouse chu abonchauvin kikhopna ponbuh kotpi phung bula chun ahung kikhop tauve. Mipi khoppi kikhom ho jah a chun Mosi in thu aseijin, hiche hi Pakaiyin bol dinga thu apehsa chu ahitai, ati. Chuin Mosi in jong Aaron le achapate chu ahin puijin, abonchauvin twijin asil ngimsel soh tai. Chutichun Aaron chu songkhol len a-ahpeh in, akonga konggah achenpeh in, songkhol chol chu a-ahpeh in, achunga konggah chu akhaipeh tai. Hitobang chun khut themtah a kipheh chalchep konggah chu aveipeh in, akonggah nan amangtan ahi. Chujouvin ompho chu achunga abehpeh in, ompho chunga chun Urim le Thummim chu akhaipeh in ahi. Chule aluchanga del akoppeh in, chujongle adel kop chun amasang lama chun sanapheng lallukhuh theng chu akhaipeh in, Pakaiyin Mosi ana thupeh bang bangin abol tai. Mosi in kinu ding thao chu alan, houbuh le asunga thil jouse chu anusoh helin, abonchan athenso tan ahi. Chujongle thao themkhat chu maicham chunga chun sagi veijen athe khumkhum jengin, maicham le amanchah athilkeu jouse chu thao anun, kisilna kong le akitunna geijin jong anusoh keijin, abonchan athenso tai. Chujouvin Aaron luchanga chun kinu ding thao chu themkhat asunkhumin, ama jong chu thao anun athenson ahi. Hitichun Mosi in Aaron chapate chu ahin puijin, abonchauvin sangkhol len a-ahpeh in, kong gah akong uva agahpeh cheh in, aluchang uva lukhuh akhuhpeh cheh in, Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin abolpeh soh kei tan ahi. Chutah chun chonset thilto bongchal chu ahin kailut in, Aaron le achapaten chonset thilto bongchal luchanga chun akhut u angap soh kei uvin ahi. Mosi in bongchal chu athat in, athisan chu akhut jungin adikot in, maicham ning lia sagi kisem chengse a chun aloina cheh in, maicham chu athenson, chujongle athisan chu maicham khombul dunga chun asunglhan. Hitichun athenson kithoina abol tan ahi. Chujouvin asunga athao lai jouse aladoh in, athina beh aphe le athao kihal lai le akal teni le achunglhana beh athao lai jouse a-atlhan, aboncha chun Mosi in maicham chunga chun agouvam hel tai. Ahin bongchal chu avun chengse le atahsa toh, a-eh toh, ngahmun polama Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin agagouvam tan ahi. Chujouvin pumgo thilto kelngoi chal chu ahin kailut in, Aaron le achapaten kelngoi chal luchanga chun akhut u angam soh hel tauve. Chuphat in Mosi in jong kelngoi chal chu athat in, athisan chu maicham chung ageigol a chun athekhum tai. Chuin kelngoi chal sa chu asemsoh phat in, Mosi in aluchang le asa kisemtel chutoh, chule athao lai chengse chutoh agouvam tan ahi. Asung jouse le akeng jouse chu tuiya akisop ngimsoh phat in, Mosi in jong pumgo thilto a pang din maicham chunga chun kelngoi chal pumpi chu agouvin, Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin Pakai henga gouvam thilto agimnam tuitah hidingin abol tai. Aban kitna chun thensona kelngoi chal chu ahin kailut pai kit in, Aaron le achapaten kelngoi chal luchanga chun akhut u angam cheh tauve. Chuin Mosi in kelngoi chal chu athat paipai jin, athisan themkhat chu ahamdoh in, Aaron bilkol jitlam ageiya aloipeh in, akhut jitlam akhutpi le akengphang jitlam akhupi lai aloipeh cheh in ahije. Hitobang ma chun Aaron chapate chu ahin puilut soh keijin, Mosi in athisan themkhat cheh chu abilkol jitlam u ageigol le akhut jitlam u akhutpi cheh u toh, chule akengphang u khupi jitlam cheh a chun aloinatpeh soh keijin ahi. Chujongle athisan chu Mosi in maicham chung akimvel a chun athekhum in ahi. Chujouvin athao lai jouse toh, amei toh, asunga beh athao lai jouse ahin, athina beh aphe le athao kihal lai le akal teni toh, achunglhana beh athao chengse chutoh, amal jitlam toh aladoh soh keijin, chujongle Pakai angsunga kitung pocha sunga cholso lou changlhah lhon khat thao toh kihalsa jong chu alan, changlhah bem pilpil khat jong aladoh in, hichengse chu sathao chengse le samal jitlam chunga chun akoi soh keijin, chuin hicheng chu Aaron le achapate khut a ahengin, aboncha chu Pakai angsunga thenso thilto a nganse dingin athenso tai. Chujouvin Mosi in aboncha chun amaho khut a konin anunglahpeh soh keijin, aboncha chun pumgo thilto chutoh maicham chunga alhut vam tha tan ahi. Hiche hi kithensona thilto ahin, Pakai henga agimnam tuitah ahia, gouvam thilto hijeh ahije. Hitichun Mosi in a-op lhang chu alan, Pakai angsunga thenso thilto dingin athenso tan ahi. Hiche lai chu Pakaiyin Mosi athupeh dungjuiya Mosi chan dinga um ahitai. Mosi in kinu ding thao themkhat chutoh, maicham chunga kikoi athisan chutoh alan, Aaron chung, aponsil chung dunga chun athinkhumin, chule achapate chung le achapate ponsil jouse chung dunga chun athinkhum sohkeiyin ahi. Hitichun Aaron chutoh achapate jouse ahiuvin, Aaron jong chu aponsil chengse pumin, achapate jong chu amaho le aponsil jouse pumin, abonchauvin athenso tai. Chujouvin Mosi jong Aaron le achapate jah a thu aseipeh in, kikhopna ponbuh kotpi phungbula chun asa hi kihon uvin lang, keiman Aaron le achapaten aneh dingu ahi, tia kana seisa bang chun, kotpi phungbula khun asa le kithensona changlhah pucha sunga kikoi khom uvin. Chule nanehmo chengseu chu asa hihen changlhah hijongle aboncha meiya nagovam jeng diu ahi. Chujongle nikho sagi sunga kikhopna kotpi phung nakallhah louhel diu, nakithensona diu nikho akichai kahsea napotdoh thei louhel dingu ahi. Ijeh inem itile, nangho kithensona dinga hi ni sagi lut ding ahi. Chule tunia kibol bang banga hi Pakaiyin nangho kithoina bol dinga jong thupeh aneisah ahitai. Hijeh a chu ni sagi sunga asun ajana kikhopna ponbuh kotpi phungbula nagiuva, Pakaiyin nalhahnau chu ipi hijongle nabol bol jeng diu ahi. Chutiloule nathi hel dingu ahi. Ajeh chu keima jong hitia chu thu eina kipe ahije, ati. Hijeh chun Aaron le achapaten jong Pakaiyin Mosi thupeh jouse chu abonchan abol sohkei tauve. Ni get lhin nin Mosi in Aaron le achapate toh, chule Israel upate jouse akou khomin, chuin aman Aaron jah a aseitai. Chonset thilto dingin bongchal nou khat gamanin, pumgo thiltoa to dingin kelngoichal khat gamanin lang, hoijoh chu hijongle nolna beigel hilhon ding. Chule ani gel lhon chun Pakai angsunga tohdoh temin. Chujongle Israel chate jah a seipeh inlang hitin tin, chonset thilto dingin kelcha achal khat gaman uvin lang, pumgo thilto dingin nolna beibong nou khat le kelngoi nou khat gaman uvin. Chule Pakai angsunga tohdoh dingin chamna thilto kilhaina gantha dingin bongchal khat le kelngoichal khat gaman uvin. Lhosoh thilto dingin thaotui chapkotsa changbong jong gala uvin. Ijeh inem itile, tunia hi naheng uva Pakai hung kilah ding ahi, tin aseijin, ati. Hijeh chun amahon jong Mosi in asei chengse chu ipi ipi hitale, abonchan kikhopna ponbuh maiya chun ahin polut soh tauve. Chuin khopi pumpi chu ahung nailut sohkei uvin, bonchauvin Pakai angsunga ading sohkei tauve. Hichun Mosi in thu aseijin, thil hiche hi Pakaiyin nangho boldoh dinga thu apeh ahitai. Chujongle Pakai loupina chu nangho henga hung kilah ding ahi, ati. Chuphat in Mosi in jong Aaron jah a aseijin, maicham phung hin nailut inlang, chonset thilto nato ding le pumgo thilto nato ding chu hung kiton. Chule nangma ding mong mongin jong, namite dingin jong kithoina hung bolin. Hitichun mipi thilto chu hin choijin lang, amaho dingin jong kithoina hung bolpeh in, Pakaiyin athupeh bang chun, ati. Hijeh chun Aaron in maicham phung ahin nailut paipaijin, ama dinga kithoina dinga chonset thilto bongnou chu athat tai. Chuin Aaron chapaten athisan chu Aaron henga ahin dom uvin, aman jong athisan lah chun akhut jungin akhoijin, chule maicham ning lia sagi kisem hoa chun aloinat sohkeije. Chujongle athisan amoh chengse chu maicham khombul dunga chun asunglha tai. Ahin chonset thilto gancha a kon chun athao le akal teni toh, athina bei aphe le athao kihal lai jouse chu Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin maicham chunga chun agovam tan ahi. Atahsa le avun vang chu Aaron in ngahmun polama meijin agahalvam tai. Chujouvin pumgo thilto a kitohdoh gancha chu athat kit in, Aaron chapaten athisan chu ama henga ahin dom uvin, Aaron chun athisan chu maicham chung geigol dunga chun athe khumkhum in ahi. Chule achapaten Aaron henga um pumgo thilto sa chu asem teltel uvin, aluchang chutoh ahin choilut tauve. Chuin aman jong aboncha chun maicham chunga agovam hel tai. Aaron in asa chu asung sese le akeng li chu asop ngimsel in, aboncha chun pumgo thilto chutoh maicham chunga agovam tai. Chujouvin Aaron chun mipi thilto ahin kailut paijin, mipi dinga kitohdoh kelcha chonset thilto ding chu amanin, hitichun athat in, thilto amasa tobang bang chun chonset jala thilto ding chun atoh tai. Chuin pumgo thilto ding jong chu ahin kailut paipaijin, adan kisemsa dungjuiyin hiche jong chu atohdoh kit in ahi. Chule lhosoh thilto ding jong ahin choijin, athilto chu akhut dimset ahamdoh in, jingkah a pumgo thilto kigona ji maicham chunga chun agovam tai. Aaron in mipi dinga chamna thilto kilhaina gantha jong chu bongchal jong, kelngoichal jong anin athat paipaijin ahi. Aaron chapaten athisan chu ama henga ahin dom uvin ahile, Aaron in jong hiche thisan chu maicham chung ageigol a athe khumkhum in, bongchal le kelngoichal thaolai jouse, amei thaolai, asungtom athaolai ho toh, akal teni le athintom, aphe le athao kihal sese chu ahin. Hichengse chu abonchan athao jouse chu a-op lhang chunga akoi uvin, athao chengse vang chu maicham chunga alhut vam hel tauve. Amavang a-op lhangse le amal jet lam chu Aaron in Pakai angsunga thenso thilto a pang dingin athenson, Mose in ama thupeh bangin abol tai. Chujouvin Aaron chun mipi lam asangin amaho chu phatthei aboh tai. Hitichun hicheng thilto atona, chonset thilto le pumgo thilto, chule chamna thilto hijatpi agatohdohna a konin ahung kumlha tan ahi. Hichun Mose le Aaron chu kikhopna ponbuh sunga alut lhon tai. Chuin ahung potdoh kit lhonin, mipi chu phatthei aboh lhonin, chule mipi henga chun Pakai loupina jong ahung kilah pai jengin ahi. Chutah chun Pakai angsung laitah a mei ahung kongdoh tan, maicham chunga kikoi sathao pumgo thilto chu akavam hel tai. Hichepi chu mipin abonchauva mudoh soh phat uvin, a-aosot jeng uvin, amaiju tola asulut gam setseh tauve. Aaron chapa teni Nadab le Abihu chun ameibom akilah gel lhonin, asunga chun mei atih lhonin, gimnamtui jong akoi lhonin, hitichun Pakaiyin amani athupeh louhelpi chu abol lhonin, thenglou tah in Pakai angsunga gimnamtui alhut nam lhonin ahi. Hijeh chun Pakai a konin meikong ahung koudoh jengin, amani akan ahile, Pakai angsung laitah a chu ani gel lhonin athi del lhon tai. Hichun Mose in jong Aaron jah a aseipeh in, Pakaiyin ana sei thu chu hiche hi ahije. Keima henga hung nailutte henga chu keima tah athenga kakimusah ding. Hitia chu mitin vaipi angsunga keima choi-atna kaum ding ahi, tin ana seiye, ati. Hichun Aaron chu apaopoh tahih hel e. Mose in agangpa Uzziel chapa teni Mishael le Elzaphan chu akouvin ajah lhona thu aseipeh in, hung lut lhon inlang muntheng maiya kon hin nasopi teni lhon long hi podoh lhon inlang, ngahmun polama galhut lhon tan, ati. Hijeh chun amani jong ahung lut lhonin, Mose sei bang chun along lhon chu asangkhol len lhon chu atomnan, amang lhonin ngahmun polama apomang lhon tai. Mose in Aaron le achapa teni Eleazar le Ithamar jah a aseipeh in, nanghon nalujang sam u alhaijin pu hih hel uvin, naponsil jouseu jong ehsah hih hel uvin, achuti loule nathi lo hel thei u ahin, khoppi pumpi chung jenga jong lungsatna hung chu jeng thei ahi. Pakai lunghanna ahung diu jah teng chule akap ding chu Israel insung pumpi ahiuve. Hijeh chun kikhopna ponbuh kotpi phungbula konin potdoh hih hel uvin, achuti louleh nathi lo jeng diu ahi. Ijeh inem itile nangho chunga hi Pakai thaonu chu beh jing ahi, ati. Hichun amahon jong Mosi thusei dungjuiyin abol tauve. Pakaiyin Aaron jah a thu ahin seiyin hitin ati, Kikhopna ponbuh sunga nalut tenguleh, nangma nahin, nachapate ahiuvin, ju ham ahilouleh khamna thei thil adang ham don hih hel uvin. Achuti loule nathi lo teitei dingu ahi. Hiche hi nakhang khang uva, chonna dana naman jing jeng dingu ahi. Nanghon thil atheng le tanggola kimang jong nase khen uva, aboh le angim jeng jong nadat khen cheh diu ahi. Hitia chu Israel chate hi Pakaiyin amaho dinga Mosi jah a thu ahin sei jouse, chonna dan chengse chu abonchan nahilsoh kei dingu ahi, tin aseiye. Mosi in Aaron le ahing nalai achapate ni, Eleazar le Ithamar jah a thu aseiyin, Pakai henga govam thilto lah a avaldoh lhosoh thilto chu lauvin lang, cholso louvin maicham koma chun neuvin, ijeh inem itile hiche hi thil theng chungnung pen ahije. Nanghon hiche hi mun theng lai khat na naneh dingu ahi. Ajeh pentah chu hiche hi Pakai henga govam thilto lah a kona kiladoh nangho le nachapateu ding mong monga um ahi. Ajeh chu hitia chu keima thu eikipeh ahije. Akithensosa a-op lhang le akitohdohsa amal vang chu nangho nahiuvin, nachapateu ahin, chule nachanuteu jouse ahin, mun theng lai khat na naneh cheh dingu ahije. Ijeh inem itile hichengse chu Israel chate chamna thilto kilhaina gantha a kona nangho le nachapateu ding mong monga kipedohsa ahitai. Tohdohsa amal le thensosa a-op lhang chu amahon ahin choi diuva, govam thilto sathao chutoh ahin polut tha diu. Hichu Pakai angsunga thenso thilto a pang dinga kithenso ding ahi. Chutengle athil kitohdoh chu nangho le nachapateu nachansoh kei diu, atonsot geiya hitia chu um jing ding ahi. Pakai thupeh bang banga chu kibol ding ahije, ati. Chujouvin Mosi in jong chonset thilto kelcha chungchang thudol chu phatechan akholtoh dimdemin ahile, vetan kelcha chu ana gouvam tauve. Chuphat in Mosi jong Aaron chapate ni, ahing nalai teni, Eleazar le Ithamar chunga alunghang pai jengin aseiyin hitin ati, Ipi ding pentah a nangnin chonset thilto chu mun theng lai khat na naneh da lhon ham? Ajeh chu hiche thil theng chungnung pen ahin, nangni nakipe lhon a, Pakai angsunga mipi thoidamna nabol lhon a, hitia chu khopi pumpi themmona chu napoh lhon dinga kiti hilou ham? Ven, athisan chu mun theng indan sungnung lama ahung kipolut tapoi. Keiman kathupeh bang banga chu nangnin mun theng laiya chu naneh mong mong lhon ding hijeh ahije, ati. Hichun Aaron in jong Mosi jah a aseiyin, Vetan, tunin amani hin chonset jal a athilto lhon ding le pumgo thilto to lhon ding chu Pakai angsunga ahung tohdoh lhon tai. Ahinlah thil hi abang bang ahi nalaiyin, keima eikingoh lo bepseu ahitai. Tunia chu keiman chonset thilto sa chu kaneh hitaleh, Pakai mitmua kisang thei jeng ding hilou ham, ati. Mosi in hiche asei chu ajah phat chun alung adam bepseuve. Pakaiyin Mosi le Aaron jah a thu aseiyin, ajah lhon a chun hitin ati, Israel chate jah a seipeh lhon inlang, ajah uva hitin ti lhon in, Leiset chunga lha le gancha jouse lah a, nanghon hiche ho hi naneh thei dingu ganhing ho chu ahiuve. Ipi gancha hileh, atin kikah a, tin ni neiya, anehsa idoh kit a, lhailhai ji chengse chu gancha lah a naneh thei dingu ahi. Ahinla anehsa idoh kit a, lhailhai ji, atin kikah ho lah jenga jong hichengse hi naneh thei lou diu ahi. Sangongsang hi naneh thei lou diu ahi. Nangho dinga satheng ahipoi. Ajeh chu anehsa a-idoh kit a, alhai lhaina vangin atin akikah hih e. Jupi jong hi nangho dinga aboh ahije. Ajeh chu anehsa a-idoh kit a, alhai lhaina vangin atin akikah poi. Talep jong hi nangho dinga atheng lou ahi. Ijeh inem itile anehsa a-idoh kit a, alhai lhaina vangin ama jong hi atin akikah pon ahi. Chule nangho dinga vohcha jong hi aboh ahije. Ajeh chu atin akikah na, atin ni anei jeng vangin anehsa a-idoh kit pon, alhai kha poi. Hicheng hi asao jong naneh lou diu, along u jong natoh khah lou hel dingu ahi. Hicheng hi nangho dinga aboh ahi bouve. Tui lah a cheng ho lah a hicheng hi naneh thei diu ahi. Twikhanglen a cheng hihen lang, vadunga cheng hijongle, aving le alip nei tapou chu ipi hijongle naneh thei dingu ahinai. Amavang twikhanglen dunga cheng hihen lang, vadung tin chenga cheng hijongle, tui lah a ahon hon a kiloi a, vah le ganhing ho hihen, tui lah a hing thei ganhing ho hijongle, aving neilou le lip bei jouse chu nangho dinga thet umtah hijeh ahiuve. Hichengse chu nanghon thet umtah a nagel jing diu, asao jong naneh lou hel dingu ahin, chule athilong u jong natoh khah thei lou hel diu ahije. Tui lah a cheng aving le alip bei tapou chu nangho dinga thet umtah ganhing jeng ahiuve. Chule vachate lah a nanghon thet um a nagel diu chu hicheng hi ahi. Hichengse hi asao jong naneh thei lou hel diu, nathet jing jeng dingu ahi. Muvanlai ahin, muthong ahin, chule mungagal ahin, mu kiti poupou ahin, itobang hijongle mubong poupou ahin, itobang hijongle va-ah poupou jong ahin, vangongsang jong ahin, vabah ahin, tui vakhu ahin, itobang hijongle muvanlai lhem jouse ahin, simbu ahin, vatot mukon ahin, tui vahong ahin, tui-ah ahin, vatot kamkabah ahin, muthong ahin, tui lungva ahin, itobang hijongle tui vakang poupou ahin, sel ehva ahin, chule bah jong ahije. Alha neiya, akeng lia lamjot ganhing tapou pou chu aboncha nangho dinga thet umtah ahiuve. Ahin alha nei henlang, akeng lin lamjot jeng jongle, leiset chunga achop lena thei dinga, akeng phang chunga akhut jung nei kit ho vang chu nethei nauvin nate. Nanghon naneh thei dingu chu hicheng hi ahi. Itobang hijongle khaokhu poupou naneh thei uva, khaokhu mul bei ho chu itobang hijongle naneh thei diu. Itobang hijongle khongbai poupou naneh thei uva, khaokhu pi jat ho jong chu itobang hijongle naneh thei diu ahi. Hintin, alha neiya ganhing dang jouse vang chu nangho dinga thet umtah hiding ahi. Hicheng hi nangho nakisuhboh thei diu ahi. Akisei ho hi koi hijongle, athilong tongkha aum jongle, nilhah geiya aboh a um jeng ding. Chujongle koi koi ahija, hiche ho thilong hi atahsa ana pukha a aum a ahijongle, ama chun aponsil akisoh ma, nilhah geiya aboh a um ding ahi. Gancha atin kikah a ahi vanga, atin nia lenglha pailou, chule anehsa itdoh kit a, lhai kit lou tapou chu nangho dinga aboh ahi. Koi hijongle hiche gancha boh ho tongkha a jong chu aboh ahitai. Sa lah a akeng lia lamjot hijongle, akhopeh a tolchon jouse jong chu nangho dinga aboh jeng ahiuve. Koi hijongle hitobang sa ho thilong tongkha jeng jong chu nilhun keiya aboh a um ding ahije. Chujongle hitobang sa ho thilong halkhat toh kipohkha a aum a ahijongle, ama chun aponsil jouse akisoh ma, nilhun keiya aboh a um jeng ding ahitai. Ajeh chu hichengse hi nangho dinga aboh jeng jeng ahiuve. Leiset chunga ahon hon a kiloi a, aboh a vah ganhing lah a jong hicheng hi nangho dinga aboh ahiuve. Khuili ahin, jucha ahin, thangkip len ahin, chule thangkip toh kilimlo jouse jong ahin, Daidep ahin, tang ahin, thangkip ahin, tangnam ahin, ju thangkip ahije. Ahonna kiloi ganhing lah a hichengse chu nangho dinga aboh jeng ahiuvin, hiche ho hi athi tengle along tongkha chan chu koi koi hijeng jongle nilhum keiya aboh a um jeng ding ahitai. Hiche ganhing ho hi athi teng ahung lhah mang nauva, alhah khah penpen thil chu inpi hijongle thinglom chung hihen, ponsil chung hile, savun chung hihen lang, dip chung hijongle, ipi pia kimang jing, bel chung hijeng jongle, alhah khum penpen chu aboh a um jeng ding ahi. Hijeh a chu alhah khah penpen chu twiya de ding, nilhum keiya aboh a um den jeng ding ahi. Ni alhum jou teng vangle thenga um ding ahitai. Hitobang ma chu hiche ganhing boh ho chu leibel sung khat touva ahung lhah lut khah a ahitah jongle, abel sunga thil um jouse jong aboh a um tha jeng ding ahin, aleibel jeng jong navoh keh hel diu ahije. Neh thei khat hijongle hiche chu twiya sopma kichai thei ahitapoi. Aboh a chu um jeng ding ahi. Aleibel sunga don thei twi ana um khah a, khat touvin adon khah a ahijongle, atwi aboh banga adon a jong chu aboh a um jeng ding ahije. Hitia chu ipi tobang thil hijeng jongle, hiche ganhing boh hon athi nung jeng uva jong alhah khum penpen chu aboh a um jeng ding ahi. Meithuh hihen, thaomei boma an honna hile, alhah khum penpen chu vohchip jeng ding ahije. Hiche thil ho chu aboh gam ahitauvin, nangho dinga jong thil boh jeng ahitauve. Amavang twinah ham ahiloule twisam hung putdohna, twi kikho jing jeng lai ham khat ahi khah a ahile, hiche vang chu thengdoh ding ahinai. Ahin thil dang vang chu atongkha penpen chu hiche ganhing boh thilong atoh khah jeh a chu aboh a um jeng ding ahi. Hiche ganhing boh ho thilong tahsa hal khat tou chun tu dinga kikoi muchi ham khat alhah khum tah a ahile, amuchi vang chu athenga umdoh ding ahin, ahinla muchi chu twi chapnousa ahi vangle, chule hiche chapnousa muchi chu hiche ganhing boh thilong chun alhah khah tah vangle chun nangho dinga amuchi chu aboh a um ding ahitai. Nanghon naneh ngai u gancha khat tou ahitah a ahile, hiche gancha thilong tongkha penpen chu koi hijeng jongle aboh a nilhum keiya um ding ahi. Chujongle hiche gancha moh thisa nekha um jongle ama chun aponsil jouse akisop lhah a, nilhum keiya aboh a um ding ahi. Hitobang ma a chu koi hijongle hiche gancha thilong pule a pang penpen jong chun aponsil jouse akisop lhah a, nilhum keiya aboh a um ding ahije. Leiset chunga ahon hona kiloiya kitholtho ganhing jouse chu nangho dinga thet umtah ahiuve. Hitobang ganhing chu neh louhel ding ahi. Ipi hijongle a-oipoh a kitholtho a, ipi hijongle akeng li a pansa, a-oi a kitholtho, keng tampi neiya kitholtho, hitobanga leiset chunga ahon hona kiloiya kitholtho jouse chu nangho dinga neh louhel ding ahi. Ijeh inem itile hiche ganhing ho chu thet um tahtah ahiuve. Nanghon hitobanga ahon hona kiloiya, a-oiya kitholtho ganhing thet um ho chu nasuhkhah uva, nangho le nangho thet uma nakisemdoh louhel diu ahi. Hichenga chu nangho le nangho hitia chu nakisuhboh lou diu ahije. Achuti louva ahile, aboh a namoh um gam sehseh diu ahi. Ipi jeh inem itile, keima hi nangho Pathen kahin. Hijeh a chu nakisuhtheng uva, keima kathen banga hi nangho jong nathen dingu ahije. Chujongle leiset chunga ahon hona kiloiya, a-oma kitholtho ganhing ho hi kisuhbohna nanei louhel dingu ahi. Ajeh pentah chu, keima hi nangho Pathen hidinga, nangho Egypt gam sunga kona hinpuidohpa Pakai chu kahin. Keima kathen banga hi nangho jong nathen diu ahije, ati. Tua kisei hi sa le vacha, chule twi lah a cheng ganhing jouse le twi lah a kithol jouse ahin, chule leiset chunga ahon hon a kiloija vah le ganhing jouse ahin, achungchang uva dan kisem chu ahin, hitobang ganhing ho chu aboh le atheng datkhen them theina ding. Ganhing nehthei dol le ganhing nehthei lou dol hetkhenna dinga kisem dan chu ahije. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin hitin ati, Israel chate jah a seipeh inlang hitin tin, numei khat touvin nao avop a, anaoso teng acha chu pasal ahija ahile, hiche numei chu athinei pat a bang banga chu ni sagi sunga aboh a um a, atheng lou a um jeng ding ahi. Chule ni get lhin ni le achapa chu achep kitanpeh ding ahije. Chujou teng jongle hiche numeinu chun athisan a kona akithensona dinga ni 33 a je achanna alai ding ahi. Chuta amanu kithensona ding nikho kitep jat alhin masang sea, hiche numeinu chun thil thenga kikoi ho jong athamkhah lou hel ding, houin mun thenga jong hung lut lou hel ding ahi. Ahin hitobang numei chun cha ahin doh chu numei mama ahi vangle athinei pat a tobang banga chu hapta ni sunga aboh a um ding, chujou teng jongle athisan a kona akithensona dinga chu ni 66 ma anga kit a je achanna alai ding ahi. Chapa pen chungchang hihen lang, chanu pen chungchang hile, acha hingnu kisuhthengna ding nikho chu ani jat lhin teng, amanu chun kikhopna ponbuh kotpi phung bula thempupa henga chu pumgo thilto dinga kum 1 lhingsa kelngoi nou khat ahin kai a, chule chonset thilto a todoh dinga vapal nou ham, vakhu ham ahin choi ding. Hiteng chule thempupan anumei naoneinu dinga chu kithoina abolpeh a, athilto ding chu Pakai angsunga atopeh ding ahin. Chujou tengle amanu chu athisan lonna a kona chu thengdoh ding ahi bep nalaije. Hiche kisei dan hi chapa hihen chanu hile numei chahing penpen dinga kisei ahije. Numei chahingnu chun kelngoi nou khat atodoh jou louva ahile, vakhu nou hi ni ham ahiloule vapal nou ni ham ahin choi a, khat penpen chu pumgo thilto a pansah ding, chule akhat joh jong chu chonset thilto dinga nganse ding ahin. Hichea chu thempupan amanu dinga kithoina abolpeh a, chujou tengle numeinu chu athenga um ding ahi, ati. Pakaiyin Mosi le Aaron jah a thu aseijin hitin ati, mihem khat toh atahsa avun chunga apomdoh ham, aboldoh ham, ahilou jongle aduldoh ham aum a, hiche nat chu atahsa avuna chu ahung pahdoh jeng tah a, aphah dinga ginmo ahi tah a ahile, hitobang mi chu thempupa Aaron heng ham, ahiloule achapate thempu ho heng hama kipuilutna, chutah le thempupan atahsa vun apat lai chu phatah a avetchil ding ahi. Hichea chu avun apat laiya atimul chu akan tah a, chule apat lai chu atahsa vun sanga asunglut dana akimu a ahile, hitobang tipat nat chu phah nat ahije. Hitia chu thempupan avettoh a ahi tengle, hitobanga natna neiya mihem chu thempupan aphah ahi bouve, aboh ahitai, tia aphondoh ding ahi. Amavang apat laiya atahsa vun chu akan tah a, chule akang chu avun sanga sunglut jou lou lai ahija. Chujongle atimul jong akan hih laiya ahile, thempupan anapa chu ni sagi sung ma je achansah kit nalai ding. Ni sagi lhin ni chule thempupan avela avetchil kit na, hichea chu thempupa mitmua jong anat chu akisuhtang ahitah a, chule atipat chu avun danga jong chalbe dih talouva ahile, thempupan anapa chu ni sagi sung kit ma a dinga aje chansah kit ding ahi. Chujou teng ni sagi lhin kit ni chule thempupan anapa chu avetchel kit na, atipat lai chu avom tah a, atahsa vun chung adang a jong achalbe chom dih talouva ahile, thempupan ama chu atheng ahitai, tia aphondoh ding ahije. Hitobang tipat chu tichung moh boldoh maimai bou ahin, atipat pa chun aponsil chengse akisop ngim a, athenga um ding ahi jenge. Amavang atiboldoh lai chu atahsa vun danga jong, ijemtia thempun avetchel nung geiya jong ahung chalbe nalai a ahile, ama chu thempupa henga akivetchelsah dinga che kit ding ahije. Chutengle thempupan ama chu vetchelna nei intin, atiboldoh lai chu atahsa vun dang chunga jong achalbe ahile, thempupan amapa chu aboh ahitai, tia aphondoh ding ahi. Ajeh chu hitobang nat chu phahnat ahije. Mihem khat chu phahnatna anat tengle thempupa henga puilut ding, thempupan aphahpa chu avetchel soh keiya, hichea chu avun a akang tobanga ahung duldoh a, hiche akang lai chun atimul jeng jong akansah tah a, chujongle adul laiya chu avou thah lih le akimudoh a ahile, hitobang nat chu atahsa vun sunga umdan phahnat ahin, hijeh a chu thempupan aphahpa chu aboh ahitai, tia aphondoh ding ahi. Je jong achansah sah angai tapoi. Ajeh chu amapa chu aboh ahitai. Chule hiche phahnatna chu atahsa vun chunga akithethang soh hel tah a, hijeh a chu phahnat chun aphahpa chu thempupa mitmu dol a, alujanga pat akengphang geiya atom lhah deh jeng tah a ahile, thempupan ama chu phatecha avetchel ding, hichea chu phahnat chun aphahpa chu atahsa pumpia atom jol soh ahi mong mong tah a ahile, thempupan ama chu hiche aphahnat jeh a chu aboh ahitai, tia aphondoh ding ahije. Ahinla aphahnat chu atina khem jouse akansoh tah a ahile atheng ahitai. Hintin amapa tahsa chunga chu avou thah ahung kilahdoh be nalai a ahile, aboh a um jing ding ahije. Thempupan jong atahsa vou thah chu avetchel peh a, amapa chu aboh ahi, tia aphondoh ding ahi. Vou thah hung kilahdoh ji chu aboh ahije. Ijeh inem itile hichu phahnat ahi. Ijemtia avou thah chu akhip kit na, chule ahung kandoh a ahile, aphahpa chu thempu henga hunga, thempupan amapa chu avetchel ding, anatna chu akansoh tah a, ahung kikhel soh tah a ahile, thempupan amapa chu aphah a thengdoh kit mihem ahitai, ama hi atheng tai, tia aphondoh ding ahi. Mihem khat tou atahsa tichung a uilut mapon aum a, ijemtia hiche amapon laiya chu anaikang ahung duldoh a, ahilou jongle sankang lihleh a ahung pomdoh a ahile, anat chu thempupa vetsah ding ahi. Hitia chu thempupan avetchil a, anatna chu avun sanga asunglut joh a, chule atimul jeng jong akansah a ahitah le, thempupan jong amapa chu aboh ahitai, tia aphondoh ding ahi. Ijeh inem itile anat chu phahnat ahin, uilut lima hung umdoh ahitai. Amavang thempupan avetchil a, chu atina laiya atimol chu akan hih laiya, chule anat jong asunglut hih laina a, ana lai jeng jong chu avoma aum le, thempupan amapa chu ni sagi sunga aje chansah ding ahi. Ijemtia anat chu avun chunga ahung kithejal be kit na ahile, thempupan amapa chu aboh ahi, tia aphondoh ding ahi. Hiche jong chu phahnat ma ahije. Hintin anatna chu mun khat seh seh a umdan jenga kithejah louva aum le, hiche tipah chu uilut khem ahin, hijeh a chu thempun amapa chu atheng ahinai, tia aphondoh ding ahi. Mihem tahsa meijin akah khah tah a, meijin akahna, avun le avou jang chu ahung duldoh a, chule san kang hiu hiu va ham, ahilouleh akang hama ahung umdoh a ahile, thempun ana lai, mei kah lai chu avechil a, hichea chu adul laiya atimul geiya ahung kandoh ta a, chujongle avun sanga asunglut joh ta a ahile, hiche jong chu phahnat ahin, mei kah maha a chu hung sohdoh a ahitai. Thempupan amapa chu apoh ahitai, tia aphondoh ding ahije. Ijeh inem itile anat chu phahnat ahi. Amavang thempupan anat chu avetchil a, anatna laiya atimul jong akandeh hih laiya, anatna chu avun sanga asunglut hih laiya, avom a ahile, thempupan amapa chu ni sagi sunga achechansah ding ahi. Ni sagi lhin ni chule thempupan anapa chu avetchil kit a, ijemtia anatna chu avun chungdung mun danga jong achalbe a ahile, thempupan amapa chu aboh ahitai, tia aphondoh ding ahi. Ajeh chu anatna chu phahnat ahi bouve. Hintin anatna aduldoh lai chu mun khat seh seh a aumdan a, achalbe chomdeh hih a, avun a kithejah lou a aum a, avom joh a ahile, aduldoh lai chu mei kah jeh a hung duldoh ahi bouvin, hijeh a chu thempupan amapa chu aboh ahipoi, tia aphondoh ding ahije. Ajeh chu mei kah maha chu akhem a hung kisemdoh ahi bouve. Pasal ham numei ham khat in aluchang ham, akhalhang dung ham a tina anei a ahile, thempupan anatna tina chu avetchil peh ding ahi. Ijemtia hiche atina chu avun sanga asunglut joh a, chule atina laiya atimul jong chu a-en a, avoi chet jeng a ahile, thempupan tina veipa chu aboh ahi, tia aphondoh ding ahi. Ajeh chu hiche tina chu tithah nat khat ahin, luchung le khalhang dunga chu thei phahnatna ahi. Ahinla thempupan avetchil a, hiche tithah nat chu avun sanga asunglut hih laiya, atin laiya jong timul vom aum hih a ahile, thempupan hitobang tina veiya tithah neipa chu ni sagi sunga achechansah ding ahi. Chule ni sagi alhin tengle thempupan anatna chu avetchil peh kit a, hichea chu atithah chu akithejal louva, ana laiya jong chu timul eng akimu louva, atithah jeng jong chu avun sanga sunglut jo lou dana akimudoh a ahile, tina veipa chun atahsa tah a timul chu kivochai ding, atithah laitah vang avochai deh lou ding ahi. Hichea chu thempupan amapa chu hiche tithah a anatna jeh a chu ni sagi sung ma achechansah kit nalai ding ahi. Ni sagi alhin teng chule thempupan atithah lai chu avetchil peh kit a, hichea chu atithah chu avun dunga achalbe chom deh hih a, avun sanga jong asunglut jo deh louva ahile, thempupan amapa chu atheng ahitai tia aphondoh ding ahi. Hiche phat le chun aman ponsil jouse akisop ngim a, athenga um ding ahitai. Hichea chun athenga aum nunga chu, ijemtia atichung ahung chalbe kit ta a ahile, thempupan amapa chu avetchil seh kit ding, atithah chu atichung danga jong ana chalbe jeng ta a ahile, thempu ding chun atimul a-en le a-en lou hol hol angai tapoi. Amapa chu aboh ahi jenge. Amavang thempupa mitvetna chu atithah chu akisutang dana amu a, atithah laiya jong timul vom ahung kedoh ta a, atithah jong chu adam ta a ahile, amapa chu atheng ahitai. Hijeh a chu thempupan jong amapa chu atheng ahitai tia aphondoh ding ahi. Pasal ham numei ham khat chun atahsa atichunga chu aduldoh, akanga ahung duldoh khat tou anei a ahile, thempupan adul lai chu vetchilna anei a, atahsa atichunga aduldoh lai chu akandup sehsuh a, atihumdoh maimai ahile, avuna hung kiphongdoh ahitai. Hijeh chun amapa chu athenga ahitan ahi. Mihem khat tou alujang sam apul ngim hel jeng ta a, alutol hela aum tah a ahi jongle, amavang chu athenga um a ahi nai. Chujongle mihem khat tou chu achalsam apul ngim hel jeng tah a, adehsam abei hel jeng tah jongle, ama chu adetol a hing ahitan, amavang chu atheng ahi nai. Hintin hiche adetol laiya chu hihen lang, achaltol lai chu hijongle, avun san pehpeh a hung duldoh ham khat aum a ahile, hiche aduldoh lai chu asung lama kona phahnatna hung kiphongdoh ahitan, achaltol lai le adetol laiya chu hung umdoh ahi. Chujou tengle thempupan ama chu avetchil a, achaltol lai ham, adetol lai ham a, atina ahung pomdoh lai chu, ti chunga phahnatna hung kilangdoh banga khu asan pehpeh a ahile, amapa chu aphah a ahitan, athenglou aboh ahitai. Hijeh a chu thempupan amapa chu aboh ahitai tia aphondoh a, aluchanga chu anatna akipoh ding ahi maije. Mi damlou aphah chun ponse jeng akisil a, alujang sam alhaiya aput ding, anephu chunglam geiya pon akikhu a, aboh, aboh tia asapsap ding ahi. Hitobang mi chun dammona anei sungse a aboh a um jingjeng ding ahi. Ama chu aboh ahitai. Achangseh a ngahmun polama mi phah chenna mun khat a cheng ding ahije. Ponsil von khat touva phahnat tina abekha a ahile, samul pon hihen lang, tupat pon nem hijongle, adung avaiya kipheh a kikhong tupat pon nem hihen, samul pon hitale, savun hihen lang, ipi dang thil khat savun a kisem hijeng jongle, hitobang ponsil chunga chu atina chu adum jiljel ham, asan pehpeh ham a ahung kihetdoh a ahile, ponsil chu lutah a adung avaiya kipheh a kikhong hitahen lang, savun le savun a kikhong ipi tobang ponsil hijeng jongle, anatna chu phahnatna ahin, hijeh a chu thempu vetsah teitei ding ahitai. Thempupan anatna chu kholchil soh kei jin tin, hitobang natna na penpen mi chu ni sagi sunga ajechansah ding ahin, ni sagi lhin ni le thempupan anat chu avetchil kit ding ahi. Hichea chu anatna chu ponsil chunga achalbeh kit nalaiya ahile, aponsil chu adung avaiya kipheh chalchep a kikhong hihen lang, savun hijongle, ipi tobang hijongle, savun a kikhong jeng jong chu achunga beh a natna chu natna khohtah phahnat ahin, hijeh a chu aponsil chu aboh ahi jenge. Amipa chun aponsil chu agovam jeng ding ahi. Adung avaiya kipheh chalchep a kikhong pon hihen lang, samul hihen, tupat pon nem hitale, savun a kisem von hijongle, anatna achunga beh a chu nat khohtah ahi jeh chun, phahnatna ahin, meiya govam hel ding ahi bouve. Thempupa chun avetna, hiche adung avaiya kipheh chalchep a kikhong ponsil chunga chu hihen lang, savun a kisem von hile, natna chu achalbeh adeh louva ahivang le chun, thempupan thu apeh a, mihon natbena ponsil chu asop ngim uva, chujou tengle thempupan aponsil chu ni sagi sunga ajechansah kit nalai ding, chule natbena ponsil chu akisop ngim jou phat jongle, thempupan avela avetchil ding ahi. Hichea chu natbena anat chu akisop lha jou tah hih a ahile, anatna chu ponsil chunga amachalbe lou vanga ponsil chu aboh a um jeng ding ahi. Phahnatna chu ponsil asunglam ham, apolam hama abeh hijongle aponsil chu meiya govam jeng ding ahitai. Thempupan avetchil petna chu mihon asop ngim jouva natbena lai chu avom den a ahile, hiche lai chu ponsil vona kona chu abolhah jeng thei ding ahi. Savuna kisem von hihen, adung avaiya kipheh a kikhong hijongle, hiche nunga jong chu natna chu ponsil chung ham, adung avaiya kipheh a kikhong von chung ham, savuna kisem von chung ham, chule ipi tobang von hijongle, savuna kisem chung jenga jong ahung kimudoh kit a ahile, anatpi chu ahing nalai ahin, akithe thangthang nalai ahije, abena penpen chu meiya nagovam jeng diu ahitai. Ahin ponsil ham, adung avaiya kipheh a kikhong von ham, savun a kisem von ham, ahilouleh itobang ponsil hijongle, savun a kikhong jeng jong chu nasop ngim uva kona chu natpi chu abeitah ahivangle, anivei lhinnan jong sop kit uvin lang hileu chun theng ding ahitai, ati. Hicheng kisei hi phah natna ponsil chung ham, samul pon chung ham, tupat pon nem chung ham, adung avaiya kipheh a kikhong ponsil chung ham, ipi von hijongle, savun a kisem jeng achunga hiche phah natna natpi abe jeh a, abolna ding dan, hitia bol a, athen aboh photchetna ding dan ahije. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin, hitin ati, hiche hi mipha akisuhtheng nikho a manchah ding dan chu ahi. Mipha chu thempupa henga hin pui a, thempupa jong chu ngahmun polama potdoh ding, hitia chu thempupan kholchilna aganei ding ahije. Hichea chu mipha pa phahna chu achunga akidamsah sah ahija ahile, thempupan akisutheng ding pa kisuhthengna dinga chu miho thu apeh a, vacha hing athengsel ni agamatsah a, sidar thing agalahsah ding, ponsan aothim le hisop pon agalahsah ding. Hichea chu thempupan twi lhailai chung khat a hi leiber sunga miho chu vacha athasah ding ahi. Aman vacha ahing nalai chule sidar thing chutoh ponsan aothim le hisop pon chu alah tha a, twi lhailai chunga kithat vacha thisan chu adina cheh ding. Hitia chu aphah natna a kona kisutheng mipa chunga chu athisan sagi vei jen athin khum a, chujou tengle aphah pa chu atheng tai tia aphondoh a, vacha hing jong chu vahinga alhadoh ding, gamlah a alhamang ding ahitai. Chujongle akithenso ding pa chun aponsil jouse aboncha akisop ngim a, asam jong akivo ngim ding, twiya kisil thengsel a, chutengle amapa chu theng ding ahitai. Hicheng kin akibol chai soh phat le chun, atila aphah pa chu ngahmuna hung lut ding ahitan, hijongle amapa chu aponbuh polama ni sagi sunga ni chong nalai ding ahije. Chule ni sagi lhin ni chule alujang sam aboncha akivo chai soh hel ding, anemul akhamul jouse le amitmul jouse geiya kivo chai ding, asama kai tapou chu aboncha avo chai hel ding ahi. Chujou teng amapan aponsil jouse akisop ngim soh keiya, atahsa chu twiya asop lhah ding, kisil theng ding, hiche tengle chun bou amapa chu theng ding ahije. Ni get lhin ni le atila miphah pa chun nolna bei kelngoi chal ni le nolna bei mama kelngoipi khat agakaija, akelngoi chu kum 1 lhingsa hiding, chule changbong nel disel thaotwi kichapsa ephah dim khat hop 10 a, hop thum toh agalah a, thaotwi log dim khat toh agathal ding ahi. Chutengle miphah pa suthenga pang ding, thempupan miphah pa chule thil hichengse chu kikhopna ponbuh kotpi phungbul Pakai angsunga atou thasah ding ahi. Hichea chu thempupan kelngoi chal khat joh chu amat a, log khat dim thaotwi chutoh themmo thilto a pang dinga atodoh a, hiche teni chu Pakai angsunga thenso thilto dinga athenso ding ahi. Chujoule aman kelngoi chal chu mihon chonset thilto le pumgo thilto athanau muna muntheng kiti laiya chu atha ding ahi. Ajeh chu themmona thilto jong hi chonsetna thilto banga chu thempupa chan ding ahin, athil kitohsa chu atheng chungnung pen khat ahije. Hiche themmo thilto thisan chu thempupan themkhat toh ahamdoh a, hitia chu thempupan hiche thisan chu akithenso ding pa ajet lam bilkol geiya aloina apeh a, chule ajet lam khut akhupi a anuna apeh ding, akeng jet lam khupi a jong aloina apeh ding ahi. Chule thempupan lokdim khat a kona thaotui chu themkhat athaldoh kit a, hiche thaotui chu akhut veilam khut phanga asunlhah ding. Hichea chu ama khut veilam khut phanga asunlhahsa thaotui chu akhut jet lam khut junga akhoina a, hitia chu Pakai angsunga thaotui themkhat chu sagi veijen athimkhun ding ahi. Chule akhut a um nalai thaotui phabep chu thempupan akisutheng ding pa ajet lam abilkol geija aloipeh a, ajet lam khutpi a jong anuna apeh ding. Chujongle akengphang jet lam khopi a jong hichu themmona thilto thisan kiloina chunga chu anuna apeh ding ahi. Hiche le chun thempupan akhut laiya thaotui avaldoh nalai chengse chu mi akisutheng ding pa luchanga anupeh ding ahitai. Hitia chu thempupan Pakai angsunga miphah pa dinga chu kithoidamna abolpeh ding ahije. Thempupan abohna angimlouna a kona kisuthenga kithoidam ding pa dinga chu chonset thilto chu abolpeh a, thoidamna abolpeh ding ahi. Hiche hi abol chai tengle aman pumgo thilto jong chu atha paipai ding. Chule thempupan pumgo thilto le lhosoh thilto chu maicham chunga agatohdoh ding ahi. Hitia chu thempupan aphah pa chu athoi ding. Hiche le chun aphah pa chu theng ding ahije. Miphah pa chu mivaicha ahi khah tah a, thilto hijatpi chu ato jou lou lom tah ahi jongle, kelngoi chal khat beh vang themmo thilto a pang dinga atohdoh teitei ding. Hiche chu amapa kithoina dinga kithenso ding. Chujongle changbong nel disel thaotui kichap kotsa ephah dim khat, hop soma hop khat, lhosoh thilto dinga thaotui log dim khat toh hitha ding ahi. Hitia chu aman ato jou khamkham a, vakhu ni ahiloule vapal nou ni jong akhel a ato thei ahi nai. Vacha khat chu chonset thilton pang intin, chule vacha khat ma chu pumgo thilto a pang ding ahije. Ni get lhin ni le miphah pa chun thilto hicheng chu kisuhthengna dinga kikhopna ponbuh kotpi phungbul Pakai angsunga thempupa henga ahin choi ding ahi. Chule thempupan themmo thilto a kitoh kelngoi chu amat a, log khat dim thaotui chutoh alah ding. Ani gel a chu thempupan thenso thilto a pang dinga Pakai angsunga athenso ding ahi. Chutengle aman themmo thilto a kitohsa kelngoi chu atha ding ahin, thempupan themmo thilto kelngoi thisan chu themkhat alah a, akisutheng ding pa jet lam bilkol geiya aloipeh a, akhut jet lam khopi a jong aloipeh ding, akengphang jet lam akhopi a toh aloipeh ding ahi. Chujongle thempupan ama khut mama aveilam a chu thaotui themkhat asunlhah a, akhut veilam khut phang kim laiya kisunglhasa thaotui chu akhut jet lam akhut junga themkhat akhoinat kit a, Pakai angsunga chu sagi veijen athe khumkhum jeng ding ahi. Chujongle akisutheng ding pa bilkol jet lam geiya chu thempupan thaotui themkhat anunat ding, akhut jet lam khutpi le akengphang jet lam akhopi a jong themmo thilto thisan kiloina chunga chu anunat peh cheh ding ahi. Chule thempupa khut phang sunga aval umden lai thaotui chengse chu aman akisutheng ding pa luchanga anupeh a, ama chu Pakai angsunga athoidam ding ahi. Chujongle miphah pa chun ajo khamkham a, vakhu ni chu hihen lang, vapal nou ni chu hijongle ato ding, lhosoh thilto pumpum a vacha khat chu chonset thilto dinga atodoh a, Chule vacha khat ma chu pumgo thilto dinga atodoh ding. Hiche teng chule thempupan akisutheng ding pa dia chu Pakai angsunga kithoidamna abolpeh ding ahi. Hiche hi mihem aphahnatna a kona akisuhthengna dinga thilto alhingsetna toh joulou pa dinga dan kisem chu ahije ati. Pakaiyin Mosi le Aaron jah a thu ahin seijin, hitin ati, Keiman nangho chenna dinga kapeh Canaan gamsung nalhun tengule, ijemtia hiche nachennau gamsunga chu koi tobang khat insunga phahnatna kalutsah khah tah ahile, hiche in neipa chu thempupa henga hunga ahung sei ding, keima insunga natna hi iti dol ham khat nin lung-op kai um lheh jenge, tia ahil ding ahi. Hitah chule thempupan anatna chu vetchilna anei masanga, acheng miho chun abonchauva insung chu adalhah diuva aseipeh a, thempupan thu apeh masah ding ahi, achuti louva ahile, a insung cheng miho chu abonchauva aboh ahitauve, tia kiphongdoh jeng diu ahitai. Hijeh a chun mihon a insung chu adalhah soh tengle bou, thempupa insunga lut bep nalai ding ahije. Chule thempupan anatna chu avetchil soh keija, hiche natna chu in bang dunga ana beuva, adum jel jel ham, ahilouleh asan pheh phuh ham, akilahdoh thei a. Chujongle hiche natpi ho chu in bang sanga asung lut joh a ahile, thempupa insunga kona potdoh a, kotpi akallhah ding. Chule ni sagi sunga jechang dinga in chu kotpi akamkhum ding ahitai. Ni sagi lhin ni chule thempupa chu hung kit a, ahung vet kit ding. Hichea chu natpi chu in bang mun dang danga jong ana kithe thang be kit a ahile, thempupan miho thu apeh a, in bang song chunga natpi bena chengse chu akhodoh soh kei uva, khopi polama aboh lai khat a akasemang diuva aseipeh ding ahin, aman jong insung lam sese chu atheh ngimsah soh kei a, kimvel lhung kei a akhodoh sah ding. Chujongle vai athah loinam sah ding ahi. Ahin akikhoh lha chengse vang chu khopi polam mun boh lai khat a agaboh lhah diu ahi bouve. Hitia chu natpi bena song kikhodoh chengse nunga chu song dang ajelut kit uva, aman in loina lou alah a, a in chu aloinam kit ding ahije. Ijemtia aman natpi bena song ho akhodoh a, atheh ngim jou chule aloinam nunga chu insunga natpi ahung kithe jal kit nalai a ahile, thempupa chu che kit a agavet kit ding. Hitia chu natpi mong mong chu insunga ana kithe jah kit a ahile, hiche nat chu mi phahna nat khoh tah insunga hung lut ahitan. Hijeh chun a in chu aboh ahitai. Chuti ahijeh a chu aman jong a in chu aphet lhah jeng ding, asong jouse hihen lang, a in thing ho hile, a in vai kiloinam jouse pumpuma aphet lhah tha ding. Aboncha chu khopi polam mun boh lai khat a agathah mang ding ahi. Hicheng kalval a jong hi a in boh a kikoi a, kotpi kikam dansa chu akot akikam petna insunga lut kha penpen chu koi hijeng jongle nilhum keiya aboh a um jeng ding ahije. Hijeh a chu koi hijongle insunga lum kha penpen in jong aponsil jouse kisop ngim ding. Insunga an ne kha penpen jong chu aponsil jouse kisop ngim ding ahi. Amavang thempupa chu ahunga ahung vetna chu natpi chu insunga akiloinam jou kalsea insunga ana kithe jah tah hih a ahile, thempupan a in chu atheng ahitai tia aphondoh ding ahi. Ajeh chu anatna chu kiboldam peh ahitan ahi. Hiche a in suhthengna dinga chu aman vacha neocha ni aga kimat a, sidar thing le ponsan ao thim toh, hisop pon toh ahin choi a, vacha teni lah a khat joh chu twilong pat chunga leibel sung khat a akhum a, atha ding. Chuteng le sidar thing le hisop pon, ponsan ao thim chutoh, vacha ahing nalai chutoh ahin choi a, aboncha chu twi lungpet chunga kithatsa vacha thisan lah a chu adilut ding, chujou tengle a in chu thisan sagi veijen athin khumkhum ding ahi. Hitia chu aman a in chu vacha thisan toh, twi lungpet chutoh, vacha hing chutoh, sidar thing chutoh, hisop pon, chule ponsan aothim chutoh, atho a asuhtheng ding ahi. Chutengle vacha hing chu aman khopi sunga kon a gamlah langa alhadoh a, hichea chu in athoi a suhthengna abol ding, chuteng in chu athenga um ding ahitai, ati. Hiche danthu hi miphah natna chungchanga manchah ding danthu ahije. Tithah hihen lang, ponsil chung le in chunga hi hung chujeng phah natna chungchang hihen, ahung pomdoh ham, ahung duldoh ham, ahung boldoh ham hijongle, hiche ho chu ahitai, atheng ahitai, ti vetsahna dinga danthu kisem ahije. Hitia chu miphah natna chunga danthu kisem chu hiche hi ahi. Pakaiyin Mosi le Aaron jah thu aseijin, hitin ati: Israel chate jah seipeh lhonin lang, hiti ti lhonin, pasal khat tou ahinpia thilong auma ahile, hiche athilong doh chu aboh ahije. Hiche athilon jeh a pasalpa abohna chungchanga danthu kisem chu hiche hi ahi. Atahsa a kona athilong chu ahung londoh doh jenga ahijongle, ahilouva atahsa a chu a-im kitna alondohsa da a ahijongle, amapa chu asunga aboh a um a ahi. Hiche athilongpa lupkhahna jalkhun chu aboh a um jeng ding. Ipi tobang thil hijongle aman atoupha chan chu aboh a um ding ahi. Hijeh a chu mi koi hijongle athilongpa jalkhun tongkha penpen jong chun aponsil jouse akisop ngima, ama mongmong jong twiya kisil theng ding, nilhum geiya aboh a um ding ahi. Chutima chu mi koi hijongle hiche athilongpa touna toukha jouse jong chu aponsil jouse akisop ngima, ama jeng jong twiya kisil theng ding, nilhum geiya aboh a um ding ahi. Hitobang ma chu koi hijongle hiche athilongpa tahsa tongkha jouse chu aponsil jouse akisop ngima, ama jeng jong twiya kisil theng ding, nilhum geiya aboh a um ding ahi. Chule hiche athilongpa chun mi angimna pat khat chunga achil aset khat a, ahijongle aset khum penpen chu ponsil jouse akisop ngima, ama jeng jong twiya kisil theng ding. Chule nilhum geiya aboh a um ding ahi. Hitia chu hiche thilongpa touna sakol chungthap jong chu aboh a um jeng ding ahije. Ipi hijongle athia longpa noiya umsa thil tongkha penpen jong chu nilhum geiya aboh a um jeng ding ahi. Hitobang thil kipoh le mihem jong chun aponsil jouse akisop ngim ding, ama jeng jong twiya kisil thenga, chujou tengle nilhum geiya aboh a um nalai ding ahije. Mihem koi hijongle hiche thilongpan akhut twiya kisil theng louva athamkhah tapou chun aponsil jouse akisop ngima, ama jeng jong twiya kisil theng ding, chule nilhum geiya aboh a um ding ahi. Chule hiche athilongpan atohkhah leibel tapoupou chu voh keh hel ding ahi. Chutengle thinga kisui manchah ahijongle hiche chu twiya sop ngimsel ding ahi. Athia long pasal chu akiboldam tengle athilonna a kona akiboldam jeh a chu aman jong kisuhthengna dinga ni sagi sung ma anga kit nalai ding, aponsil jouse jong akisop ngim soh kei ding ahi. Hitia chu atahsa ahinpi jong chu twilong alhaipat laiya kisop ma akisil theng ding, chujou tengle theng ding ahibouve. Ni get lhin ni le athia longpa chun vakhu ni hihen lang, vapal nou ni hijongle ahin choiya, kikhopna ponbuh kotpi phung bula Pakai angsunga chu hung lut ding ahi. Hiche vacha teni chu thempupa apeh ding. Chutengle thempupan vacha teni chu khat joh sangsang chonset thilto dinga atodoh peh a, chule khat joh ma chu phunggo thilto dinga atopeh ding. Hitia chu thempupan amapa chu athilon jeh a Pakai angsunga athoi ding ahije. Pasal khat touvin abotui achedoh a ahile, atahsa pumpi chu twiya asil thenga, chule nilhum keiya aboh a um ding ahi. Ponsil chung hihen lang, savun chung hijongle, abotui vetlhahna penpen chu twiya soplhah ding, nilhum keiya aboh a um ding ahije. Numei khat toh pasal in alupkhomna lhona botui achekhum a ahile, ani gel lhona chu twiya kisil theng lhona, chule nilhum keiya aboh a um lhon ding ahije. Numei khat touvin ahinpia hung longdoh ngai, thi longdoh anei tengle amanu chu ni sagi sunga aboh a um jeng ding, chule koi hijongle amanu tongkha chan chu nilhum keiya aboh a um ding ahi. Chujongle hiche athi nei laiya numeinun lupna anei penpen ipi thil hijongle aboh a um ding ahi. Hitobang ma a chu ipi thil hijongle atoupha penpen jong aboh a um jeng ding ahije. Hitia chu koi hijongle hiche numeinu lupna jalkhun jeng jong atongkha a aum a ahile, atongkhapa chun aponsil avon jouse akisop ngim a, ama jeng jong twiya kisil theng ding, chule nilhum keiya aboh a um ding ahitai. Hitobang ma a chu ipi tobang thil hijongle hiche numei thineinu toupha tongkha penpen in jong aponsil avon jouse akisop ngim a, ama jeng jong twiya kisil theng ding, chule nilhum keiya aboh a um ding ahi. Hiche numei thineinu toupha penpen pasal in atohkhah ahile, atongkhapa chu nilhum keiya aboh a um jeng ding ahije. Chule pasal khat touvin hiche numei thineinu chu luppi nom tenten a aluppi ta ahile, amanu thinei chu apasalpa chunga nat ding ahitan, hijeh a chu pasalpa jong ni sagi sunga aboh a um ding ahi. Chujongle hiche pasalpa lupna jalkhun tapou chu aboh a um kit jeng ding ahije. Numei khat toh nikho sot tah sunga athi alon lon jeng tah a, athinei phat mong jong hidih talouva, hitia chu athinei phat val hel a, athi alon lon jeng tah ahile, athi lon sungsea chu amanu chu aboh a um jeng ding, angaiya athinei laiya aum bang banga chu aboh a um jeng ding ahi. Hiche athi lon sungsea alupna penpen jalkhun jong chu angaiya athinei laiya alupna jalkhun bang banga chu aboh a um ding, ipi tobang thil hijongle hiche numeinun atoupha penpen jong angaiya athinei laiya atouna bang banga chu aboh a um jeng ding ahi kit e. Chule hiche jalkhun chule touna chu atongkha a aum a ahijongle, atongkha penpen chun aponsil jouse akisop ngim a, ama jeng jong twiya kisil theng ding, chule nilhum keiya aboh a um jeng ding ahije. Ijemtia hiche numeinu chu athi lonna a kona kiboldam thei a ahile, amanu chu ni sagi sunga je chang ding, hiche jou chule amanu chu theng bep ding ahije. Chujongle ni get lhin ni chule numeinu chun vakhu ni hihen lang, vapal nou ni hijongle akimat a, hiche vachate ni chu thempupa henga kikhopna ponbuh kotpi phung bula chu ahin choi ding ahi. Chutengle thempupan vacha khat joh joh chu chonset thilto a pang dinga todoh peh a, chule vacha khat joh ma chu pumgo thilto a pang dinga atopeh ding ahi. Hitia chu thempupan numeinu thiboh londoh jeh a chu Pakai angsunga amanu chu athoidam ding ahi. Hitobanga hi nanghon Israel chate chu abohnau athenlounauva kona nachomhuidoh dingu ahi. Achuti louva ahile, alailung uva kitong keima houbuh chu asuhboh uva, abohnau athenlounauva thiden jeng ding ahiuve ati. Hiche danthu hi pasal athinei a, chule abotui chedoh jeh a, aboh a umdoh pa dinga kisem ahi. Chujongle numei athinei pet, aboh a aumna chungchang le, pasal hihen lang numei hile, aphat louva, ahinpi a kona thi long long ho ding, chule numei athinei pet a, luppi jeng pasal dinga danthu kisem chu ahije. Dan dihlouva Pakai angsunga thilto abol lhon jeh a thi teni, Aaron chapa teni thi nungin Pakaiyin Mosi henga thu ahin seijin. Hichea chun Pakaiyin Mosi jah a hitin aseije, Nasopipa Aaron chu seipeh inlang, pondal kidahna kal, mun theng lai, thingkong chunga kitung, hepi touna maiya khun, ama alut nom phat phat in achamchamin hung moh lut lut hih hel hen. Achuti louva ahile, athi lo jeng ding ahi. Ajeh chu hiche hepi touna chunga khu keima meiloma kilah jiji kahije. Aaron chu hitobanga hi mun theng sunga hung lut thei ding ahi. Chonset thiltoa to ding bongchal gol khat, chule pumgo thiltoa to ding kelngoi chal khat ahin kaija. Tupat pon nema kikhui sangkhol len chu akiah a, tupat pon nema kikhui tokachol jong chu akichen ding, chule tupat a kipheh chalchep kong gah a chu akong akigah a, tupat a kikhong delkop akikop ding ahi. Hichengse hi von theng jeng ahije. Hijeh a chu thempupan jong atahsa apumpia tuiya kisil thengsel a, chuteng le bou hiche von chengse chu akivon ding ahi. Chule Israel chate khoppia kona chu chonset thiltoa to ding kelchal ni le pumgo thiltoa to ding kelngoi chal khat akimat ding ahi. Aaron chun ama ding mong monga jong bongchal khat agatodoh a, chule ama ding le a insung dinga kithoidamna abol masah ding ahi. Chujou tengle Aaron chun kelchal teni chu akai a, kikhopna ponbuh kotpi phung bula chu Pakai angsunga adinsah ding. Hichea chu Aaron jong kelchal teni dinga chu phun asan ding, aphun san khat chu Pakai dinga hia, chule aphun san khat ma chu Azazel chang ding hijeh ahije. Chujou tengle Aaron chun Pakai chan dinga phun phatna achunga phun chang hung chuhna kelcha chu akai a, hiche chu chonset thiltoa todoh ding ahi. Chutobang ma a chu Azazel chan dinga phun phatna achunga phun chang hung chuhna kelcha jong chu kithoidamna dinga Pakai angsunga ahinga akitohdoh ding. Hitia chu hiche kelcha chu Azazel chan dinga gamlah a ganhinga kilhamang ding ahije. Hitia chu Aaron in ama mong mong chonset thilto dinga bongchal chu atodoh ding. Ama le a insung kithoidamna abol masah ding. Bongchal chu ama ding mong monga chonset thiltoa pang dinga akitha ding ahi. Chujou tengle Aaron in Pakai angsung maichama kona chu meiyam gimnamtui lhutna kong khat dimset akilodoh a, chule phatecha kivuchop dehsa gimnamtui khutdim ni set akihamdoh ding. Hiche chu pondal kikhai kala chu apohlut ding ahin, chule Pakai angsunga meikong lah a chu gimnamtui chu alelut ding. Hiteng chule hettohsahna chunga kido hepi touna chu gimnamtui kilhut meikhu chun atomkhum thei ding ahi. Achuti louva ahile athi lo thei ding ahije. Chujongle aman bongchal thisan chu themkhat ala a, akhut junga chu hepi touna maiya athekhum a, hitia chu hepi touna masanga chu akhut junga hiche thisan chu sagi veijen athekhum khum jeng ding ahi. Chujou tengle aman mipi dinga chonset thilto kelcha chu atha ding, athisan chu pondal sunga apohlut ding, kelcha thisan jong chu bongchal thisan abolna bang banga chu abol a, hepi touna chung le hepi touna maiya athin khum khum ding ahije. Aman hitia chu abol a, Israel chate bohna jeh le asuhkhelnau jeh, chule achonset chengseu jeh a muntheng suhthenga thoidamna abolpeh ding. Hitobang mama a chu alailung uva kisong athen louna lah uva um jing kikhopna ponbuh suhthengna dinga jong chu abolpeh ding ahi. Chule Aaron chu muntheng sunga thoidamna bol dinga alutna, ama ding le a insung ding, chujongle Israel khoppi len dinga thoidamna agabol a, ahung potdoh kit masangsea koimacha jong kikhopna ponbuh sunga chu um theilou hel ding ahi. Hitia chu mi aumlou tengle Aaron chu ahung potdoh a, Pakai angsunga maicham kitung chu ajotna maicham dinga chu thoidamna agabolpeh ding. Chujongle bongchal thisan themkhat le kelcha thisan themkhat cheh chu alah a, maichama saki li chunga ageigola chu anungnah cheh ding ahi. Chujongle athisan themkhat chu akhut junga alah a, maicham chunga chu sagi veijen athin khumkhum ding. Chutia chu Israel chate athenlou nau jousea kona asuhngim a, asuhtheng ding ahi. Chutia chu Aaron chun muntheng lai le kikhopna ponbuh chule maicham athoidamna kin chu abolchai tengle kelcha ahing nalai chu ahin kai a, Aaron in kelcha hing luchanga chu akhut teni angap ding, chule achunga chu Israel chate themmona aboncha aphondoh sohkei a, asuhkhelna chengseu le achonset jouseu aboncha aphondoh peh ding. Hitia chu hijatpi chu aboncha kelcha luchanga chu akhuhpeh jenga, koi hita jongle akigosa dema um jing mihem khat akaisah a, gamla a agathah mangsah ding ahije. Hitabanga chu kelcha chu amaho themmona jouse chu aboncha gamthip lamkhat a apohmang peh ding ahi. Hitia hi Aaron in kelcha chu ahinga gamla a alhamang ding ahije. Aaron chu kikhopna ponbuh sunga hung lutna muntheng sunga agalut petna akivonna jouse tupat pon nema kikhong ho chu asuhlhah sohkei a, hikoma chu adalhah den ding. Chule atahsa jeng jong chu muntheng lai khat a twiya kisel thengsel ding. Chutia chu avon ngaingai ho chu akivon kit a, hung potdoh paipai ding. Chutengle pumgo thilto ding chu atodoh ding. Ama a ding jong, mipi dinga pumgo thilto jong chu atodoh tha ding. Ama ding le mipi dinga kithoidamna abol ding ahije. Chujongle maicham chunga chu chonset thilto sathao jouse chu agovam ding ahi. Chule Azazel dinga kelcha hing galhadoh penpen chu koi hijongle aponsel aboncha kisoplhah sohkeiya, ama tahsa jeng jong twiya kisel theng ding, chujou tengle ngahmun sunga hung lut thei ding ahije. Chule chonset thilto bongchal le chonset thilto kelcha muntheng sunga kithoidamna dinga thisan hung kipolutsa chu ngahmun polama pohdoh a, avun lhon le atahsa lhon, chule a-eh lhon ijakai chu meiya govam ding ahi. Koi hijongle bongchal sa le kelcha sa gova pang penpen chun aponsel jouse akisop ngima, atahsa jeng jong twiya akisel theng ding, hiche jou teng chule ngahmun sunga hung lut thei bep ding ahije. Nangho dinga hiche hi guitan lou chonna dan hiding ahi. Lha sagi lhinna ni 10 lhin ni le nanghon an nangol uva, na natoh lou hel diu. Agamsung mi hiuvin lang, nalah uva hung jin kholgam mi hijongleu chun na natoh lou hel diu ahi. Ijeh inem itile, hiche nikho chule nangho suhthengna dinga nachung uva kithoidamna kibol ding ahin, Pakai angsunga chu nangho nachonset chengseuva kona nakisutheng diu ahije. Hiche hi nangho dinga cholngah nikho kicholdona hiding ahin, chujeh a chu nanghon an nangol diu ahi. Chujongle hiche hi aguitan louva um jing ding chonna dan ahitai. Chule kithoidamna dan hi apa panmuna kilhengdoh thempupan bou abol a, akithenso thempupa chun tupat pon nem von jouse chu akivon a, abol ding ahi. Chule thempupa chun muntheng lai thoidamna jong abol a, kikhopna ponbuh thoidamna jong abol ding, maicham dinga jong abol ding ahi. Chujou tengle thempu ho thoidamna abol a, Israel chate jouse le khoppi len dinga jong abolpeh cheh ding ahi. Hitia chu hiche hi nangho dinga guitan lou chonna dan hiding. Achonset jouseu jeh a kum khat sunga khatvei chu Israel chate jouse dinga kithoidamna kibol jing jing ding ahi, ati. Chuin Mosi in jong Pakai thupeh bang bangin abol tai. Nalom.